Nyang lagak su mugreb tayue azan. Nyang panyang nafah bacut. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu su lôn ka lhèe buleuen meusu. Ha, nyan mugreb. Nyang kureueng gèt bacut isya, nyan ureueng ka bèk tahe-tahe bak TV nyang na soe deungoe. Hayya 'alas shalah. Hana soe peureumeun lé. Nyang memang hana lagak meubacut suboh. Nyang suboh soe deungoe ma ureueng teungeut keudroe. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Geumeusu Teungku Bileue bak kulah. Salatu khairum minan naum hana ka kheun lagoe. Iseuôt bak mic, ka tuwoe ku. Roh imeusu lom, ma kukheun lom. Geuseuôt Teungku Bileue bèk lé, ka lheueh azan. Itanyong lom, ka meunyoe takheun lom, kukheun lom beujeuet. Bèk kameusu bak mic. Hana masalah. Hana lagak su, hana lagak su tan. Nyang jeuet keu meuramah lé hana lagak salah. Nyan nyang meuramah. Na ureueng su hana lagak, tapi salah lom. Hayya 'alas shalah. Allahu akbar. Nyan nyang meuramah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka lheueh neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon, tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang leubeh rayeuk, dan lôn tuan rasa hana lé nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan dan keuseuhatan. Bak uroe nyoe barô tateupeue nikmat-nikmat nyan meuhayum, Salah satu contoh nikmat sehat. Nyang kaya-kaya di Jungka Gajah, keunong peunyakét han puléh, inoe payah peuplueng u Banda. Han puléh di Banda payah peuplueng u Medan. Han puléh di Medan payah lingkeue laôt u Malaya. Troh keudeh abéh péng 300 juta lôb lam keureunda woe lom u Aceh Utara. Ternyata mahal harga nikmat sehat. Monitor nyoe neupeurayeuk bacut cit. Bi beudôh su monitor, laén kapah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem, bèk teuga that efek, neupeubuet efek. Hana peue, lôn ngon ureueng soe nyoe, kamoe saboh mak, saboh yah sapo. Ka. Seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat droeneuh nyan, tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, gurée geutanyoe bersama sebagai Ketua MPU, Abati nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada gurée-gurée nyang laén, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abati, abiya sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik yang na di Keudè Jungka Gajah beserta perangkat desanya, yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta anggota, yang mulia dan yang terhormat kepada teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat kepada syedara-syedara lôn tuan ban bandum, aduen adoe lôn tuan, ureueng syik lôn tuan nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana bunoe sebenarnya peue nyang ka lheueh geusampaikan lé Abati cit ka leungkap that-that, sitinggai doa sagai bak lôn. Ha. Nyang tujuan mandum ittaqillah, geutanyoe taqarrubun nafsi ilallah, peue nyang tapeugah nyan untuk jalan tapeutroe droe kepada Allah. Tapi hadirin yang berbahagia, juga Abati bunoe na geusampaikan bagaimana perjuangan Rasulullah sampai bak hijrah Nabi, walaupun droeneuh na nyang hana deungoe, lôn teupeue cit hana deungoe. Ha. Sebenarnya ka leungkap, tapi malam nyoe lôn tuan peugah cit biôk sapat mengenai tentang kelahiran Nabi, nyoe tentang peue ata nyang teungoh tapeulaku lé geutanyoe. Sehingga na lôn tuan deungoe, bunoe di meunasah geusampaikan lé ureueng tuha bak lôn, Maulud hinoe di Jungka Gajah ka lhèe buleuen ka u likot. Maulud. Malam nyoe peugöt dakwah bak preh sidroe teungku di Tualang Cut. Bah hana ikeu'uek saboh manok hana jadeh suboh. Ha. Bak preh-preh ikeu'uek manok agam nyan saboh sampai suboh-suboh hana seumayang. Kadang cit manok-manok Australia pane ikeu'uek tu. Maka malam nyoe peue nyang tapeulaku nyoe ci deungoe, beda Maulud geutanyoe di Aceh ngon di luwa Aceh. Nyoe nyang membedakan tanyoe ngon ureueng di luwa Aceh. Ureueng-ureueng nyang na di luwa Aceh, 12 Rabiul Awal sagai khauri Maulud, habéh nyan ka habéh. Ya, meunyoe di Jawa, meunyoe tajak u Jawa keudeh teungku, asai ka itamong di eungkat Sumatera Utara, Medan, nyan watèe Maulud peuteubiet kueh ngon bulukat, na peuteubiet bulukat meudua boh nyan lagèe ureueng peuduek ikeue linto keunan, nyang lat-lat bendera nyan. Ah, kan meurubeng pih. Na peuteubiet nyan meulhèe boh peuet boh, nyan ka rayeuk that, Maulud Akbar di Beularadi. Meunyoe di Aceh, meu-akbir han jipakèk. Geutanyoe ureueng Aceh, meunyoe hana reubah leumo, hana meusaneut, hana reubah kaméng, meunyoe hana tapeuduek peuteubiet idang beuraya, sang hana sah Maulud. Nyoe dub ureueng Aceh antusias keu Maulud. Sampoe geutanyoe 4 buleuen tapeugöt Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Pakon sampoe 4 buleuen? Na tadeungoe-deungoe ceurita bak gurèe-gurèe jameun teuntang Maulud nyoe, jameun na khilafiah. Kon khilafiah antara bid'ah ngon sunat, kon. Khilafiah ulama jameun teuntang Maulud bak lahé Nabi. Na peundapat nyang peugah lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah 12 Rabiul Akhir. Na cit nyang beupeundapat lahé Nabi 12 Jumadil Awal, na nyang peugah bak 12 Jumadil Akhir. Sehingga ureueng awai bèk karu-karu geupeuduek ju ban 4 buleuen, pane karu lom. Hana keunong bak 12 Rabiul Awal, keunong 12 Rabiul Akhir. Hana Jumadil Awal, keunong Jumadil Akhir. Nyan bak ureueng awai hana karu-karu. Nyan bak. Itanyoe kon meudawa uroe nyoe bak jeuet ngon han jeuet sagai. Nyan na peugah han jeuet Maulud. Uroe nyoe ka lahé lom nyang han jeuet Maulud di Aceh. Padahai tanyoe meunoe nunggu. Tanyoe ureueng Aceh beumeuprinsip. Ureueng Aceh uroe nyoe prinsip ka leumoh that. Itanyoe cit takalon ju, itanyoe uroe nyoe ulama-ulama Aceh, Abu Tu di Blang Bladeh. Ka tuha lam dayah, na ureueng peugah, umu Tu rab 100 ipeugah. Na nyang peugah 80, na nyang peugah 100 leubeh umu Tu. Ya, na khilafiah bak masalah nyan ureueng peugah. Ma meunyoe 100 thon umu Tu Min di Blang Bladeh, ci neubayang aju meusti na geujak beuet 30 thon. 30 thon, maka 70 thon lam dayah. Takheun takoh han jeuet lom na umu geuh 10 thon uroe jih manyak geuh hana geujak lom. Ha, 70 bèk tapeugah 70, 60 thon lam dayah ka Tu geukhanduri Maulud. Man 60 thon khauri Maulud. Di Blang Bladeh khauri Maulud, di Paya Pasi khauri Maulud, empat di bak Abu Paloh bak Gadeng khauri Maulud, Abati Babah Buloh khauri Maulud, di bak Ayah Min Cot Trueng khauri Maulud, Abu Kuta Krueng khauri Maulud. Trok teuk ureueng lawét nyoe na janggot saboh reugah manggok-anggok ka han jeuet Maulud ma. Kan tanyoe pih nyang gura geutanyoe tajak seutôt nyan. Nyang tanyoe nyang ka meuploh thon han taseutôt, nyang ata barô ata nau nyang seutôt. Bèk trok keunan lé bangai. Itanyoe tajak bak khauri gob, cit deungoe cara jak bak khauri lôn peurunoe mantong. Teuneujak bak khauri gob bai beuet si kaméng, nyan tugaih tanyoe kan, bèk jak tanyong gob magun. Bèk jak tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh kunyét. Keupeue tugaih nyan? Tugaih tanyoe trok keunan ha babah uet. Eh, ta'uet, ta'uet, hai ta'uet, ya lét ma teuh. Eh, jeuet meunan bahasa berarti. Payah tatanyong keudeh. Ya. Ata ka lheueh geutagun lé Tu Min. Ata ka lheueh geutagun lé Abu Paloh Gadeng. Ata geutagun lé Ayah Min Cot Trueng, tapajoh ju nyan ilèe. Bèk jak tanyong-tanyong lé, jak protes na neuboh bawang, peue protes nyan. Ha, tanyoe cit boh reuteuk geumpeuen teuh. Keupeue tanyong si kaméng gob magun. Ya, meunan. Ka? Na jeulaih ka? Ha, ka jeuet awai. Ya, meunan ju dakwah Maulud. Buka, aci deungoe lôn keumeung peugah bacut. Jadi, tanyoe tapeugöt Maulud, tapeugöt khauri Maulud nyoe sampoe 4 buleuen tapeugöt Maulud, keupeue? Keupeue tapeugöt Maulud sabe-sabe? Untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Ya, keupeue man cinta kepada Nabi? Na janji Nabi keu geutanyoe, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beserta ureueng nyang cinta keu lôn dalam syuruga. Dan syuruga itu harapan tanyoe mandum. Nan deungoe? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Nyang watèe neubi dot ngon neubi di han item seungab, neucok neugiduek. Ha, pane maté manok saboh-saboh eumpung giduek aneuk nyang na maté. Aci deungoe lom. Kai, nyoe meunyoe golom geuh paih teunang hana paih tadakwah. Syeuruga harapan geutanyoe mandum. Nyan syeuruga nyan mulai ureuëng malém trok bak ureuëng bangsat, Teungku, nyan harapan. Meusi na ureuëng dijungka gajah, geuseumayang hantom, geupuasa hantom, geuboh jakeuet hantom, tatanyong bak gobnyan, "Droeneuh watée maté singoh peue ata droeneuh, peue lôb nuraka, peue lôb syeuruga?" "Syeuruga," geuseuôt. Mandum ureuëng peureulée keu syeuruga, saban lagée maté, mandum ureuëng yo keu maté. Na teungku kan, na teungku geupeugah, "Hana peue yo neuh keu maté, bék yo neuh keu maté, nyang yo geutanyoe proses, oh, lheueh maté," bak teupeugah bék yo keu maté, tapi yo geuh. Ureuëng pungo yo keu maté. Ureuëng pungo pakon han idong bak teungoh jalan. Yo ipot moto maté. Meunyoe meunan syeuruga mandum harapan geutanyoe beutamong syeuruga. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "Meunyoe ka cinta keu lôn, kah ngon lôn lam syeuruga." Maka tapeugét cit cinta keupada Nabi, tapeugét khanduri maulud. Tapi na cinta nyang leubeh peunteng lom. Ya, ni. Na cinta nyang leubeh peunteng. Jadi, cinta keu Nabi bék hanya ngon khanduri maulud, bék ngon meuseulaweuet mantong, bék ngon peubuet syariat Nabi mantong, bék hanya taseubot-seubot nan Nabi mantong, tapi na cinta nyang leubeh peunteng lom. Cinta geutanyoe keupada Nabi nyang leubeh peunteng tabeudôh tajak tayak seutôt Nabi, nyan nyang beutôi. Jadi, bék sampai cinta bertepuk sebelah tangan. Nan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée cinta aneuk miet muda nyoe bak HP na. Teuta-eu gamba cewek lagak-lagak di dalam. Nyang gura tanyoe ka pungo teuh keu cewek nyan, cewek nyan taituri geutanyoe. Itanyoe meumada ngon talek-lek mantong, saideu gamba jih that teuga lek, lek, lek. Iji lalée keudroe, itaituri tanyoe. Jadi meunyoe ka cinta meunoe tabeudôh tajak taseutôt. Ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu." Nyang bék na deungoe tulông ipak peunyanyi tanyoe ka itreun. "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nah, ini meunyoe ka cinta, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa," maté tu, "dan berpisah raga," tinggai raga-raga. Meusti tanyoe tameukat eungkôt, jatuh cinta keu sidroe inong, taseumpom raga eungkôt nyang seutôt jih. Jadi cinta geutanyoe keu Nabi beulagée nyan. Beutaseumpom raga-raga tajak seutôt Nabi. Pat Nabi tanyoe? Di peubuet Madiun ni droeneuh. Nabi toh lom ya. Nabi di Madinah, tabeudôh tajak keudeh u haji, ngat tateumeung saweue kubu Nabi. Nabi na neupeugah lom bak tanyoe. Meunyoe kon teuk tanyong bak bati keulai. Malam nyoe dak seumeubeuet-seumeubeuet keu kamus oh. Asai ka hana meu'oh lé jeungeuk lé lam kamus. Ya, bati bék neuwoe-woe droeneuh hana meu'oh jeungeuk untuk. Teuka salah-salah teuk keudeh lé tatanyong. Ka. Ya gurée tanyoe mandum gurée lôn tuan. Ya ka. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong jisaweue lôn, jiziarah lôn kheun Nabi, ba'da mauti, watée lheueh wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée ka jisaweue lôn yoh udeb lôn. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, tasaweue Nabi lagée ka tasaweue Nabi yoh udeb. "Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka jisaweue lôn kheun Nabi, nyan faqad, Jadi faqad nyoe bahasa ureuëng beuet tahkek. Pasti. Faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh baginya, bagi ureuëng nyang saweue lôn nyan, wajabat, wajéb ateueh lôn syafaati, syafaat lôn keu jih. Wajéb geubri syafaat lé keu geutanyoe lé Nabi, meunyoe ka lheueh tasaweue na, jak saweue Nabi. Jadi beudôh jak u haji. Nyan, tajak u haji uroe nyoe. Ongkoh jak u haji 2006 lôn tuan pasoe jameun 20.500.000. 20.500.000, ka iteubiet nomor porsi, tapreh pajan ihôi. Uroe nyoe lé 25, uroe nyan ka lheueh lôn jak pasoe lom, hai bi jak lé lôn. Ipeugah ka lheueh jak sigoe, yue preh 10 thon barô jeuet pasoe, yue preh lôn keu 20 thon, sama dengan 30 thon yue preh lôn. Lôn peugah bak ureuëng nyan, meunyoe 30 thon ka yue preh, dub umu lôn, keu u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah, han trok lé kujak. Cok péng-péng pulang. Ka 25 juta meusi uroe nyoe, 25 juta. Meunyoe ta-eu teuk geutanyoe nyang na di Jungka Gajah nyoe. Ureuëng Jungka Gajah nyoe lôn tuan rasa meunyoe 25 juta nyoe ta-eu di keudè rab rata-rata mampu jak u haji. Tapi ci neukalon boh, lôn tuan yakin 100%, 100% lôn tuan yakin, ureuëng nyang na di Jungka Gajah nyoe, adak pih kon 100%, 90%. Adak kon 90, 80. Adak kon 80, 70% ureuëng Jungka Gajah ék geujak u haji, ék geujak u haji. Tapi watée tapareksa nyoe ubé noe keudè banja keudè nyoe padum droe ureuëng nyang na jak u haji di Jungka Gajah. Hanya padum-padum droe ureuëng sagai, nyang laén pakon hana geujak, meutheun. Ngon peue meutheun? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ubé ôk meukaleueng. Nyoe bak meukaleueng ubé ôk nyoe han ék tajak. Tanyoe padahai dalam udeb nyoe ubé ôk meukaleueng bu. Na ureuëng han item kaya inoe, han item kaya. Nan tukon han item kaya. Nan tukon droeneuh han item kaya. Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon gasien. Aci pinah gasien, peugah bak gasien, "Hai gasien, mulai manyak ku meungon ngon kah, ci piôh keudeh keuneuk meungon ngon kaya sigoe." Malam nyoe minah gasien bak tanyoe, malam nyoe kaya. Pakon ureuëng Jungka Gajah han ék geujak u haji, meukaleueng, meutheun, ngon peue meutheun? Ngon kriet. Ngon kriet. Ngon soe kriet ureuëng Jungka Gajah? Ngon Allah. Ngon Allah kriet nyoe. Hana patéh? Tabuktikan malam nyoe. Kan bék tantang teuk lôn nyang kheun-kheun keu awak Jungka Gajah kriet. Tabuktikan ju keudeh jeuet. Aci cok kotak saboh. Neucok kotak saboh, kotak-kotak aqua tong nyang rayeuk nyan. Aci neuba teuk malam nyoe taba beurata. Talakée keu meulasah. Meusi meulasah ka lheueh talakée keu meuseujid. Meusi meuseujid pih ka lheueh talakée keu dayah malam nyoe nyang rumoh-rumoh Allah. Tatheun teuk kotak nyan. Neubantu keu Allah, neubantu keu rumoh Allah, keu meuseujid, neubantu, neubantu. Ci neukalon teuk akai tanyoe. Siap tasut dompet. Ban tasut dompet, siap taculok jaroe lam dompet. Wap, ban tatarek ôn 100 nyang mirah. Nyan lagée pakek lem setan di dalam. Putôh péng-péng hai teubiet. Siap taraba lom, ôn 50, hai teubiet, ôn 20, hai teubiet, ôn 10 payah teubiet. Tapi sét, tapi sét di dalam meureumpok teuk péng nyang na gamba ureuëng mat parang meunoe keunan. Pluek lam céléng. 3 buleuen tanyong bak panitia, hana peugah-peugah meuseujid, ma keu 1000 keu peugah meuseujid. Hana eu kriet ngon Allah. Ya kan? Ya. Ha, saya kan kheun nyoe ka jeuet bék apoh kée bak teungoh rauh tu. Nyoe ka neumeungaku. Ci neukalon kriet geutanyoe ngon Allah lom. HP, ha, HP. Ya, nyoe peue ka, nyoe peue? Siaran langsung? Ah, nyang kamera-kamera bak HP malam nyoe bék bak YouTube nyan hana idin lôn. Ah, tu meunyoe peureulée meureumpok ngon lôn, ci deungoe lé. Oh, ta share dakwah, teungku cara share dakwah kon meunan jih. Meunoe nyang beutôi share dakwah, peulon HP-HP, deungoe ju bupah, watée peuka lheueh neudeungoe, neuamalkan, lheueh neuamalkan, neusampaikan keu gob, nyan nyang cukup mantap. Nah, kon peuék bak YouTube. Awak peuék bak YouTube, pané share, mari kita sebarkan dakwah. Iji preh subscribe ngon anai tamong péng hai tangeun hai. Pané yak pike keu dakwah ji, pike keu péng ti. Meunyoe teungku mita péng, beungéh. Peugah teungku lawét nyoe péng cit lam ulée jih, umpang-umpang péng lam ulée. Wah, kureueng aja. Nyoe, bèk bak YouTube nyoe. Meunyoe ka peuék bak YouTube, ka preh keu lôn na YouTube ku cit. Kulaporkan, ha, hana ka teuho laju teungoh. Iblok keuh. Ka. Wah, lé ureueng puta teuma hanjeuet jicu-cu dakwah gob na di neuumbak kitab mantong na hak anteuk. Ha, hak cipta nyan na jih, hanjeuet peugah jih barangkaho. Ha. Bukai lé, ci deungoe lôn peugah nyoe, ngat geudeungoe dakwah lé ureueng. HP kan? Aci neukalon bak HP uroe nyoe nyang neueu rata-rata trok bak manyak, nyoe balahi mantong, barayek ka jeuet HP. HP uroe nyoe ci neukalon Vivo, Oppo, nyan teuta-eu Vivo, Oppo, Samsung, macam dum. Padum yum nyan? Trok 3 juta, 4 juta, 5 juta, rab rata na HP kan? Nyang model gamba boh apel di likot. Nyan boh apel nyan timoh i luwa nanggroe, bak tanyoe payah timoh. Maka meuhai nyang model na gamba boh apel nyan. Nyan trok 12 juta, 13 juta meunyoe gamba boh apel. Keucuali gamba boh asam tunti baru murah. Ka, HP trok 5 juta ék tabloe. Tapi nyang han ék geubloe peue ata lé ureueng Quran 10 boh rumoh nyang han ék bloe. Han ék tabloe Quran. Maka peue le that bah beuleu keudeh meu-Quran tabloe. Tabloe Quran 10 boh, meunyoe 50 ribèe saboh Quran, 10 boh barô 500. Meunyoe 100 ribèe saboh Quran, 10 boh barô 1 juta. Tabloe ju Quran 10 boh, lam rumoh tapeuduek bak ruang tamu dua boh, bak ruang makan dua boh, lam kama tapeuduek dua-dua boh sapat. Maka peue le that teungku ilôn hanjeuet kubeuet? Hana meumasalah ngon beuet, beuet laén ceurita, bloe laén. Sebab di akhirat singoh geutanyong lé Allah bak tanyoe teuntang harta. Harta ho kaba, taseuôt kubloe Quran, ka glah. Watèe na Quran lam rumoh tacok tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, hana beuet tan imat-mat lé. Tanyoe Yasin na tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watèe. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watèe singoh geugunci babah lé Allah Taala di akhirat. "Wa tukallimuna aidihim." Ha, anan deungoe lé, ya? Berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe peugah haba di akhirat, "Wa tukallimuna aidihim, wa tasyhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Dalam Yasin dua boh sagai geupeugah, jaroe peugah haba ngon gaki. Tapi beutateupeue, ubena tuboh geutanyoe nyang meuleukab bak tuboh geutanyoe, singoh mandum geutanyong lé Allah. Geutanyong bak punyueng, geutanyong bak mata, geutanyong bak idong, geutanyong bak jaroe, geutanyong bak gaki, geutanyong bak pruet, mandum geutanyong. Teuma watèe geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya kah kutipèk bak si pulan, peue ta tugaih kah?" Ijaweueb lé jaroe, "Nyoe jaroe nyoe mat Quran, ya Allah." Ya, gara-gara na Quran 10 boh rumoh, tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, ka glah jaroe. Hana geutanyong bak jaroe na jeuet ka beuet Quran, karena tugaih beuet kon jaroe. Ka glah jaroe geutanyong bak mata, "Hai mata, peue tugaih kah lam donya?" "Kukalon Quran, sit lam rumoh teuh Quran tu." Ka glah mata. Teukeudi geutot lam nuraka, ét mata ngon jaroe ka timu meunan. Ka glah. Nyan, neukalon maka tacok péng tabloe Quran, bloe Quran, bloe kitab-kitab di rumoh beuleu, bloe ju, hana beuet tan ni. Daripada tajak peuduek laén lam leumari, neupeuduek majalah, neupeuduek hiasan, gamba nyoe gamba jéh, leubeh gét neubloe kitab, neususon lam rumoh. Watèe jak rumoh tanyoe, ipike si abati mandum rumoh. Ieu kitab peunoh, homa krak ureueng po rumoh, padahai krak bu dia. Hana peue bloe ju. Bloe Yannah, bloe Bajuri, bloe Tahrir, bloe Mahli, bloe ju. Bloe kitab-kitab peuduek ju. Hana malém tanyoe, malém aneuk teuh singoh. Hana tayak beuet tanyoe, yak beuet aneuk teuh. Hana yak beuet aneuk, yak beuet cucoe teuh. Singoh na pat tapeugah bak aneuk, "Aneuk eu, ya, tatumpang keuieng bak aneuk sigoe-goe." Ngon aneuk droe teuh peue yo teuh. Tapeugah bak aneuk, "Kayak beuet beujeumai, ya." Beujeumai kayak beuet. Meumalém ka beuet. Ka eu ayah keuh. Ya, hai. Ayah kah ada agen-agen coklat? Eh, kitab. Tatunyok di kitab. Maka hana itanyong lé aneuk, jeuet neuh ayah. Meusti itanyong, "Idroeneuh ayah kitab le that, jeuet neuh?" Ka urusan kah, kusipa kayak leuma tu. Nyang meunan ju akai tu. Ya kan? Nyoe hom bahasa hana teudepa ria bati ka biasa. Ka? Ha, masalah-masalah kayak leuma keu hom ibadah mah lagi apa dah tu. Nanti watèe geuundang bak dayah bati nyan baru tasetel. Nyoe takira-kira aju malam nyoe hana bati, bati ka teungeut takira aju. Ka? Ha, mana nyang keumah, gok-gok nyang keumah geudakwah gara-gara geuh nyan. Ikeue gurèe yue dakwah, geuthai tu'oh ipèe awak nyan. Ka, ci deungoe, tabloe ju kitab nyan, tapeuduek ju i rumoh. Nyan meunan. Watèe ibeuet aneuk tanyoe singoh iba u dayah bailop, oh ma, mulai Bajuri sampai Mahli, meusikrek hana meutuléh lam kitab. Teuingat aneuk tanyoe, hayeue ayah kèe jameun sang lé Abdul Somad ayah kèe ju. Ipike lé Abdul Somad ayah jih, hana jiteupeue lé Abdul Somad na Abdul Wahid. Bukai lé. Sapeue han jeuet tapeugah droe. Meunyoe meunan ci lôn ulang bak thot, tanyoe kriet ngon Allah. Ci neukalon Quran han ék tabloe, HP ék. Ambal, yum ambal 2 juta teungoh ék tabloe, nyang han ék tabloe tika seumayang. Teuh taeu tika seumayang, gamba meuseujid, ka hi gamba deungon bata. Boh anggor, ya, meunyoe boh anggor 100 ribèe, 120, saboh reugam sikilo. Ék tabloe meunyoe boh anggor, nyang han ék tabloe boh meusabah. Seubab pakon meunyangkot ngon Allah, ci kalon nyang tuha-tuha na boh meusabah bak jaroe. Hana, meunyoe boh rambèe, ék teuh. Geutanyoe tuha bèk lé boh anggor bak jaroe, beu le boh meusabah. Beuna boh meusabah, hana jih, hana peue, mat-mat ju ilèe, mat-mat ju ilèe, teuh malèe culok lé lam kantong. Teuh sigoe-goe ban culok jaroe lam kantong, ka na boh meusabah, ka harôh meuratéb dua goe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, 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 ilèe ngon culok lé lam kantong. Singoh bak taduek sa, bak taraba-raba, beukayém na ju. Ya, meunan nyang tuha-tuha, nyang muda jeuet cit. Ha, bloe boh meusabah mat, bèk gantung bak takue. Nyang taeu taloe takue ubé raya ka meuting-ting putéh ka lagèe ata awaknyan putôh bak meuikat. Ka, ci neukalon lom kriet ngon Allah, laén ék tabloe, tapi nyang han ék tajak u tanoh su, peusikula aneuk dari SD sampai kuliah S1, S2, tapeuleupah aneuk jeuet keu pulisi padum habéh péng, sanggob. Malah bangga geutanyoe, aneuk geutanyoe, uroe nyoe na ureueng bangga, teungku sidroe ureueng cukôp gasien. Kok tuha ka ayah geukeureuja uroe malam, aneuk geuh ka uroe nyoe ka sarjana, bangga aneuk geuh jeuet keu sarjana. Meunyoe rak nan geutem, nyang han ék geupeuleupah droe geuh u tanoh suci. 25 juta han ék geumita péng untuk jak tanoh suci, nyang laén ék. Honda lhèe-lhèe boh sapoe rumoh, Nmax, Vario. Alèh nyan Honda na nyang model raya, ék tabloe, nyang han ék jak u tanoh suci. Meunyoe tatanyong bak ureueng jungka gajah, gohlom tatanyong ka tateupeue, teungku ka lheueh tateupeue jawaban. Nyoe tapi lôn tanyong cit, cit lôn tanyong beuh, na hawa jak u tanoh suci? Mandum hawa cit lôn teupeue, hawa-hawa, tapi teuh na péng tamah dapu. Teuh na péng peugöt pageue, teuh na péng relief rumoh, teuh na péng gantoe keramik, keramik meuhai-meuhai boh. Kurusi bloe meuhai-meuhai, teumpat éh lagak-lagak, u haji han ék jak. Ci neukalon beuh. Rukon Islam limong peukara. Ilôn na manyang-manyang kupeugah, kupeugah manyang teuk hana kutu'oh peugah. Ha, bah gob peugah mantong teuk maso mahli tupah keudeh bak bati tajak. Ilôn nyang miyueb that lôn peugah. Rukon Islam nyoe ata ban tameurunoe jameun. Rukon Islam limong peukara. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, sembahyang. Yang keulhèe, puasa. Yang keupeuet, boh jakeuet. Yang keulimong, ék haji. Ci neukalon beuh, nyang le tuwoe ureuëng bak nyang terakhir. Mengucap dua kalimat syahadat, tanyoe mandum ka lheueh tameungucap. Kamoe agam, nyoe lôn peugah rahsia bak ureuëng inong, kamoe agam watée sunat geuyue meuucap. Geuyue meuucap lé dokto, meuucap lé. Geukira kamoe barokon kaphé mu. Aléh ban teusét bak ma keu kon lahé kaphé nyoe. Ka. Padahai tanyoe meunan lahé bak ureuëng Islam cit ka tabék laju keudeh ka Islam tanyoe. Teuma sunat cit tameuucap kan? Ka. Meunyoe lam seumayang cit ka wajéb. Ka. Geupeuucap dua kalimat syahadat ka lheueh tanyoe. Seumbayang na taseumayang, puasa na tapuasa, boh jakeuet na boh jakeuet. Bak ék haji nyoe le ureuëng tuwoe. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng hana seumayang jeuet geudong keu wali nikah? Mandum tateupeue nyan. Meunyoe bak seumayang hana seumayang han jeuet dong keu wali nikah, pakon han jeuet dong? Pasék, tinggai wajéb, pasék. Ureuëng beukeukalan ngon desya ubeuet mantong jeuet keu pasék, apalagi gobnyan tinggai ata nyang wajéb. Nya kan? Tinggai wajéb, pasék nyang han jeuet dong keu wali ni, meusi geudong cit keu wali nikah kiban peuraturan. Hana sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue teuma aneuk gobnyan? Zina ka, saboh ci neukalon teuk. Jinoe tinggai seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Nyang keudua, hana geupuasa, jeuet dong keu wali nikah? Han jeuet. Hana geuboh jakeuet, jeuet dong keu wali nikah? Ha? Meunyoe meunan tamah saboh teuk, hana jak haji, jeuet dong keu wali nikah, ka meuramah teuk. Nya, nyang ka meuramah ureuëng nyuka geujah Meulayu. Nyang hana jak haji nyan paki ka geudong keu wali nikah, cit nyang bak bati. Gobnyan kareuna wajéb haji seumeu udeb sigoe. Seumeu udeb sigoe jak wajéb haji. Jinoe sampoe maté geuh hana geujak haji, paki? Aneuk ka lheueh geupeunikah jameun. Ka geudong keu wali, gobnyan ka mampu jak haji, geudaftar haji, hana, sampoe maté geuh pasék. Watée pasék, aneuk ka lheueh peunikah, sama deungon watée peukawen aneuk dalam keuadaan pasék. Aneuk nyang i rumoh nyang ka iman aneuk-aneuk nyan meucre di nikah. Pisah nikah. Tapi meuiéh teusapat lom na iteupeue jih ayah ka maté, aneuk pih hana teuingat lé. Meuiéh teusapat ngon lakoe, meuimeuzina teuk, sabe-sabe lam imeuzina, pakon yah ipeuzina pat lam kubu. Gara-gara yah nyang hana geujak haji. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, lakée meuáh ku lam rumoh soh, keurupak-keurupuk beudôh jak drop ata lam rumoh soh, zina. Geureubak-geureubuk lam bak pisang, zina. Keurupak-keurupuk lam moto, na moto saboh meusen ka maté, tapi moto meugok-gok, rupanya udeb meusen laén. Zina. Tapi nyang i rumoh yub AC, ateueh kasô alga, tasi leumo-leumo tapeuzina, nyan nyang ka hana teuingat. Paki lé, ya Allah. Geutat jai tapeuzina aneuk teuh gara-gara hana tajak haji. Ladôm na ureuëng meunoe geupeugah, "Peue tajak Teungku, han ék tapeutimang." Haji han ék geupeutimang, nyang ka plat ék geupeutimang sampoe maté ma geuh. Nyang maksiet ék tapeutimang sampoe maté, pakon haji han ék tapeutimang? Nyoe alasan ureuëng dum. Peue tajak watée muda Teungku, alah han ék tapeutimang singoh, han ék peutimang, nyang maksiet ék geupeutimang. Lagée ureuëng peugah meunoe, "Ata kana tupi bak ulée mantong maksiet." Seolah-olah meunyoe na tupi bak ulée hanjeuet maksiet, meunyoe hana tupi jeuet ma keuh. Sang-sang agama nyoe keu teungku mantong geuyue lé Allah, keu tanyoe nyang kon teungku kon. Dakwah nyoe sang-sang keu ureuëng dong ateueh podium sagai dakwah, ureuëng meukat hana geuyue lé Allah. Padahai, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Peurintah dakwah. Mandum geuyue dakwah. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, tapeuriksa teuk pakon ureuëng jungka gajah han ék geujak haji, rupanya meunoe Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng tuha-tuha jameun nyang na di keudè jungka gajah nyoe ureuëng tuha awai. Yoh galom teuingat droeneuh dan galom teuingat lôn watée nyan na teuingat. Meunoe geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Nyan peue ata bahasa nyan. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Peue makna na até? Kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keubeue ubé raya até. Gajah ubé raya até. Tapi makna na até na niet. Meunyoe na até padé diglé iwoe gampông na niet. Ureuëng awai di nyuka gajah geumeupadé bak binéh glé geutajok. Geucah-cah meunan geucok tukai, geutôb, geucok padé geutajok. Geupula padé lagée geupula reuteuk. Geucok aneuëk padé geutiek, geutiek lam uruek. Imeupadé inan siab timoh padé, watée ka masak padé, ka roh padé, hana geuéh malam bak binéh glé. Geupeugét rangkang, watée malam geutot suwa, watée malam geutot suloh, watée malam geutot lampu patromat jameun. Keupeue? Kareuna bui cukôp le. Geucok tem, geukeulileng-keulileng padé, geupéh tem, geureubam-geureubum, geujaga bui watée malam. Watée uroe teungeut gobnyan, ijaga gobnyan lé bui. Tapi padé bak binéh glé geuteumeung puwoe u gampông na até. Meunyoe hana até, padé lam umpang han igrôp lam leusong. Padé bak binéh jeungki ka lheueh pasoe lam guni han geuteumeung tôb. Watée geuneuk tôb padé geukheun bak peurumoh uroe nyoe tatôb padé. Geuteubiet u luwa geukalon u langét, reudôk geukheun bék jadéh, reudôk that uroe nyoe. Nya, reudôk that, singoh tatôb. Singoh kadang na uroe. Singoh watée geuneuk tôb padé ka geujak bak ureuëng sakét keunan u Blang Batée. Kuta Batée. Ka jak u Kuta Batée. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geubeudôh, ka geujak bak ureuëng meukawen keunan u Karieng. Lusa raya tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u Geudong. Lusa raya tatôb. Lusa raya meulinggai droe geuh. Sampai meuninggai padé han geuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet teungku cit mudah padé nyan hana uroe tan ni. Geucok batée nyang raya bacut geutot beusu'um geuculok lam umpang. Lam padé masak keudroe padé. Oh kon meunan teungku geucok beulangong lam raya geupeudeh apui geulheu. Hana jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang padé meuteumeung pajoh meunyoe na niet. Meunyoe meunan ureuëng nyang na di Jungka Gajah, ha ék geujak u haji, hana niet. Tapi meunyoe na niet, insya Allah. Aci teungku kalon watée musém haji. Bék lé nan deungoe. Hai, watée musém jak u haji, ci neukalon bak TV, peuleumah bak TV teungku. Di Medan, ureuëng-ureuëng dari Jawa di. Watée peuleumah bak TV, na satpam, security keunoe. Security jak u haji, satpam. Nan tu'oh satpam? Hai satpam ka awak dong-dong bak pintoe bank, ngon tukang buka-buka pintoe, masuk pak, keluar pak. Tukang jaga bak-bak toko, bak-bak mall kan. Neukalon security, satpam, padum gaji satpam. Tapi beurangkat keu tanah, ya, neueu gob na niet. Igob satpam jak u haji, tanyoe Kapolsek lé kali jak. Maka rayeuk gaji Kapolsek ngon satpam. Hana geujak u haji lom u rumoh malée, tanyoe ukeue payah jak bah. Ya. Nyoe kan lôn jak peuseumale gobnyan, ini suntikan. Mudah-mudahan ngon tingét malam nyoe, meunyoe gohlom jak ka, nyoe payah tajak. Ya, karena aduen lôn gobnyan lôn jok peugah mah pat tajeuet. Kapolsek laén bungkôh kèe-kèe tu. Igob security jak u haji, awak meukat bayam jak u haji, ipeuleumah bak TV di Jawa, awak peusapat kaca aqua jak u haji. Awak meukat miso jak u haji. Malah nyang luar biasa jadi viral jeuet keu sinetron, tukang bubur naik haji. Ya kan? Tukang bubur naik, padum yum bubur. Itanyoe tukang meukat HP dumeuhai-meuhai hana jak u haji. Tukang son padum sewa son simalam. Meusti sijuta mantong. Wah, 15 malam ka lewat. Hana meuhabéh mulod ka meurumpok jak. Tapi meunyoe han geutem jak, oh, gura cit, bèk neusewa lé son gaya. Nyoe sang ka hana paih tu son malam nyoe meunurot ka beungéh. Untuk tapeugah sinetron baru, tukang son naik haji. Nyang meukat-meukat bak keudè Jungka Gajah nyoe, rumoh ubé-ubé raya, nyang teupo rumoh keudè meudekat. Nyang meunyoe hana ijak u haji cukôp jai dosa, bai éh-éh dosa, bucong kèe nyoe. Ya, han padé nyang ba bati bai. Ka mampu hana geujak, bak ta éh-éh dosa, pakon hana tajak, hana tapeubuet. Lagèe tanyoe sehat, dumpeue hana tatem seumayang. Dosa apa? Ureueng sehat, mampu, dumpeue sanggôp, tapi hana seumayang, kok brat dosa tu. Nyan, geutanyoe meunan cit, tanyoe ka mampu hana tajak u Tanoh Suci, nyang geubeuna niet mulai malam nyoe, ci deungoe. Droeneuh ureueng inong, hai, meunyoe na niet, ci deungoe lé, eunteuk teunuwoe, keunan jeulamé aneuk awai. Nyang 20 mayam nyang ka lheueh neulakée jameun bak kamoe, nyan neucok jeulamé nyan neupakat lakoe jak u Tanoh Suci tabong haji. Neupeubloe keudeh jeulamé nyan. Ha? Hana jeulamé laén? Hana peue, watée neumeukawen laén geuba lom jeulamé lakoe laén. Neupeubloe ju lakoe nyang kana nyan pih ka asam urat, hana treb lé. Aci neupareksa lakoe droeneuh kolesterol kan? Peulom nyang ka model stroke-stroke nyan ci preh-preh sagai, preh peungumai meulasa. Hai adak kamoe, kadang-kadang kamoe nyang sehat-sehat ilée kan. Tapi nyan cit ka calon-calon, teuma keudeh tapeucalon droe teuh tajak u Tanoh Su, beuna niet. Oh, di woe rumoh eunteuk, geutanyoe ya agam-agam, padum tapeuhabéh péng untuk kuota HP uroe nyoe. 100 ribée sibuleuen, 100 ribée sibuleuen keunan ék. Lagée ureueng geutôb kredit moto, geucok moto, teungku geutôb kredit 4 juta sibuleuen, 10 buleuen, 10 buleuen, 40 juta, sithon, 48 juta. Ék tatôb keu manusia, pakon keu Allah hai? Hana niet. Maka geupeugah bunoe asai meunyoe na niet, meunyoe na até padé diglé woe gampông. Maka beuna niet, neuwoe eunteuk neumita céléng. Céléng, céléng bahasa geutanyoe, meunyoe bahasa Jawa, céléng bui. Céléngan, mita céléng, mulai eunteuk malam, malam singoh, mulai malam singoh, beuna céléng di rumoh, neutuléh beuraya, atau neuyue tuléh bak-bak awak fotokopi, neuyue print, neutuléh céléngan haji, neutuléh. Neutipék bak céléng. Nya, beutingat, jadi ban neueu céléng jak haji, sab lé neupasoe, neupasoe lé neupasoe. Céléng nyoe neueu nyang bék mudah that bak taplah. Bék model trieng lagée jameun, ban trieng ban ka hana péng ka taseupot bak bintéh. Ka beureutoh cok péng, han jam peunoh. Nyang leubeh bahaya céléng manok keunan. Nyang atôm nyan, nyang plastik nyan cukup bahaya nyan. Pakon? Iji ruhueng rot ateueh, siap tapasoe rot ateueh, bah hana rukok, tatubuk rot yub. Ka peuruhueng rot punggong, rot ateueh pasoe, rot yub cok, pajan peunoh, kiamat han peunoh. Ah, bék meunan, neueu nyang payah bacut nyang meuurusan bak neuplah céléng neupeugét. Nyang kreueh, tabong LPG jeuet. Tabong gas LPG, neuba bak bengkel, neuyue peuruhueng, bék nyang na gas, maté awak bengkel. Nyang ka abéh gas, neupeuruhueng, neupeugét keu céléng, peunoh nyang ka leupah jak haji. Maka ureueng nyang na di Jungka Gajah jameun geupeubloe tanoh blang geujak haji, geupeubloe leumo geujak haji, geupeubloe keubeue geujak haji, geupeubloe tanoh pusaka geujak haji. Itanyoe uroe nyoe tapeubloe tanoh pusaka, tajak bloe kurnia. Padahai kurnia ngon pusaka saboh toke. Hai peubloe tanoh Jungka Gajah, jak bloe keudeh geudong laén. Kan saban cit. Bék meunan tapeubloe tanoh hareuem, tapeubloe tanoh nyang hana mulia inoe, tabeudôh tajak bak tanoh nyang mulia. Ah, tanoh nyang na i gampông ka tampake ngon tanoh nyan. Di aduen pih preh maté geutanyoe, tanyoe pih tapreh maté aduen, tapeubloe ju keudeh. Peubloe ju tanoh nyan, jak keudeh bak tanoh mulia. Ya, meunan beuna niet lam até. Ya, jadi mulai malam singoh. Aneuk miet muda-muda, yoh muda tajak haji teuka tuha meukarat sang lôn kalon posisi watée tajak haji uroe nyoe untuk tawaf mantong. Nyan kon musém haji teungku. Meusti neujak nyoe neujak umrah. Kadang-kadang watée taeu ureueng tawaf teungku meutatamong han leupah. Nyan ban ka. Padahai Meukah uroe nyoe bak teumpat tawaf nyan ka ipeuluwah teungku, luwah that-that ka. Rak-rak ateueh jeuet tawaf. Tapi watée taeu posisi teungku sang-sang meutatamong han leupah, nyan ban meusak-sak ureueng. Jadi meunyoe geutanyoe ka tuha teungku meukarat, yoh muda tajak haji. Meunyoe peureulée beukaya jak haji aduen tuah. Adoe, kajak haji watée muda ngat kaya keuh meunyoe peureulée kaya. Nyan. Man kamoe teungku hana péng, Honda na. Ah, meunyoe na Honda, ci deungoe lôn peugah. Nyang na Honda nyang lagak-lagak, mulai eunteuk malam, seumayang suboh, lheueh neuseumayang suboh, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn keuneuk jak haji, ya Allah." Peugah bak Allah, "Lôn keuneuk jak haji, ya Allah." Neubeudôh beungoh, ban ka beungoh, neucok Honda, neurah beugleh. Neurah Honda beugleh, neuboh kit, neumanoe beugleh, nyoe syarat beurangkat jak haji, insya Allah leupah. Ci deungoe syarat lôn peugah. Neurah Honda beugleh, neusampôh beugleh, neuboh kit beulagak, neucok surat Honda, neusôk bajée beugleh, neujak bak dealer, neupeubloe. Peubloe Honda nyan. Óh lheueh neupeubloe, neucok péng, neutamong bak bank, neutanyong bak ureuëng bank, kiban cara jak u haji, pat taseutor, ipeuleumah teuk, ikirém ijok formulir, neupasoe formulir, neulapor bak Kandepag, neubeurangkat, jeuet neupeugah nyoe jeuet keuneuk beurangkat u haji. Pasoe aju. Watée lheueh neupasoe nyan, neuteubiet hinan péng ka abéh, neumita neuwoe u rumoh, neumita péng beujeumeut, bloe honda laén. Oh, han ék kubloe lé pakri Teungku, han ék tabloe lé hinoe hana peue. Watée tajak u haji singoh, na Ka'bah. Peue makna Ka'bah? Baitullah. Baitullah nyan artinya rumoh Allah. Tadong bak rumoh Allah, tadong bak pintoe Ka'bah, tameugantueng. Teutrok keudeh, taklik beuraya, tameupet-pet. Malée teuh Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Tameupet-pet beuraya inan, taklik ju mandum ureuëng meupet-pet inan. Beuraya ju taklik. Lôn kalon awak negro, awak kulét itam nyan, ileuhab bak Ka'bah meunoe, imeugantueng bak Ka'bah, Teungku, ikab ija-ija Ka'bah. Nyan ban awak nyan Teungku meutipék bak Ka'bah meunoe. Awak negro, awak kulét itam, untée meutipék bak Ka'bah hana taturi jih neuh. Saban hi ngon Ka'bah. Igob kulét jih itam, tapi até jih putéh. Ureuëng jungka gajah kulét putéh, até la ilaha illallah lagée keuneupot honda. Hai kon mandum. Tabeudôh tadong bak Ka'bah, taklik beuraya, tameupet-pet, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, ijungka gajah, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Teungku, honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue honda lôn. Neubayeue, ya Allah, ilôn han kutueng lé honda nyan, ilôn neubayeue honda Jazz, ya Allah." Jadi tapeubloe honda biasa, talakée honda Jazz. Geubayeue lé Allah, insya Allah geubayeue. Lôn ka lheueh kumubuet, geubayeue lé Allah. Ya. Lôn jameun watée yoh gohlom lôn jak u haji, uroe jih na moto Vitara brok saboh. Lôn lakée laén bak Allah, CRV geugantoe lé Allah. Ipat keu keudè lôn peudong bunoe. Ha, dak meudeh sikeunoe lôn ba, lôn pasoe keunoe inoe peuleumah baron. Hai, maksud jih kon teukabo nyang kon meunan teukabo, teukabo keu lagée nyan, teukabo ureuëng teukabo watée tanasihati hai teurimong, hai patéh nasihat nyan teukabo, ilôn kupatéh. Teuma peue ta sikeuneuk peuleumah, keuneuk peuleumah bahwa doa geutanyoe geutueng di Arab. Uma nyan Teungku, aneh na pura-pura. Hai, di Arab nyan pura-pura biet-biet pulang biet-biet. Mau pura-pura biet-biet di Arab. Di Arab hana cerita pura-pura Teungku. Meutaneuk mayang-mayang ideh han tajeuet di Arab. Ban tajak taeu na ureuëng brok meusireuk bom reubah héh takhém. Hana trek reubah droe teuh. Nya. Nyang keujeuet bék ragu tajak u tanoh suci, maka tajak saweue Nabi ngat tateumeung jak. Nyang keu, maka itulah cinta kita kepada Rasul. Ka saboh, ci neukalon. Di sampéng nibak nyan, óh lheueh tajak u tanoh suci, khauri mulod pih beuna. Nyan, nyoe rayeuk that pahala khauri mulod, ci lôn peugah beu teuk. Ci deungoe kadang ka seuring neudeungoe-deungoe peue ahli abati, tapi lôn peugah lé lôn cit lom beu. Hai, peue ta hikmah mulod. Nyang peurtama, meusi ureuëng jungka gajah na reuncana geuneuk khanduri mulod. Watée geuneuk khanduri mulod, 2 buleuen yoh gohlom khanduri mulod ka geuduek rapat, ka nyan. Ka meunan sifeuet tanyoe kan? 2 buleuen yoh gohlom takhanduri ka taduek rapat. Artinya, geutanyoe 2 buleuen yoh gohlom khauri mulod ka na niet lam até untuk khauri, ka meuduek tanggai, ka meupeue buleuen. Berarti ka na niet. Innamal a'malu binniyat. Niet. Geutanyoe ubena amalan geutanyoe teugantung bak niet. Teukeudi hana tateumeung khauri mulod, pluek maté teuh ka na pahala. Nyan saban ngon ceurita saat nyoe tajak u haji. Uroe nyoe ka na niet neuh ka neutabong, hana teumeung jak, pluek maté neuh. Teukeujot neuh singoh di akhirat. Pakon? Watée geupeulop lam syeuruga geujok pahala haji. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kujak u haji jameun." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adak hana kajak pih na pahala kah, seubab na niet lam até." Nya, nyang peunteng pahala, adak hana buet jeuet. Lôn tanyong bak droeneuh, inoe peunteng keu mon, peue peunteng keu ié? Peunteng keu ié, kon mon kan? Ijak sidroe ureuëng rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na mon?" "Na, ilikot bak binéh pageue atau bak u." Geubeudôh geujak keudeh bang geu kamon tuha. Geukheun lé ureuëng nyan, "Hai hana ié lagoe." "Oh, meunyoe ié nyang pat i rumoh." "Ma keupeue kapeugah mon inoe?" "Neutanyong mon kon tanyong ié." Meunyoe meunan nyang peunteng ié kon mon, nyang peunteng na pahala. Bék sampai tanyoe buet pih hana pahala pih tan. Ya, nyang peunteng beuna paha, hana buet bék. Lheueh tapasoe jak haji maté teuh meureumpok pahala ka jeuet. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng muprang, jak muprang kafé, peureulée gobnyan beusyahid, nyang peunteng peue tai gobnyan? Peue prang peunteng, peue pahala? Pahala. Meunyoe meureumpok pahala syahid, hana payah muprang mangat tajak rot laén. Namphom? Meusi meureumpok pahala syahid cara laén. Inoe paleng yo tamuprang itimbak. Na cara laén, tacok cara laén. Toh cara laén. Ureuëng geujak beuet. Geujak beuet maté lam dayah. Meureumpok pahala syahid. Meunyoe meunan hana payah tijik beudé tanyoe u dayah ju jak. Bék taseumiké jak u Palestina nyoe siap beungoh keuneuk jak u Palestina. Igoe Palestina ruti pajoh, itanyoe bubu ruti tangot. Troh keudeh ka han teupeue peugah itanyoe. Meunyoe meunan na pahala laén tatempuh untuk meureumpok pahala syahid jak bak beuet. Ureuëng teungoh geujak reubah tiang listrik watée geureubum, pak maté meureumpok pahala syahid. Ureuëng rhot lam ié maté lam ié, meureumpok pahala syahid. Ureuëng keunong tsunami di Aceh, nyan meurindum meureumpok pahala syahid. Nyan cukup bahagia ureuëng Aceh nyang maté. Nyang meuramah nyang plueng. Nyang seulamat nyang meuramah nyang sangkot ncong u. Nyang habéh gura meuramah gobnyan bantuan hana meureumpok, syahid pih tan. Meugumpép-pép teuke na cit keunong uroe nyan tsunami, nyang pih nuhan, ai bantu-bantu ban dua ho meuramah, adak meumaté gurée nyan ka na pahala. Meunyoe meunan meureumpok pahala syahid ureuëng lham, ureuëng tutong meureumpok pahala syahid, ureuëng maté lagée sifeuet jinoe nyang keuna corona ikheun di Cina. Jih alah kafé dak muri Islam nyan, kok mantong bak tadeurang pèe meulinggai. Puta meulakée beutrok corona keunoe berarti. Wah bèk-bèk ni ijak ju keudeh. Meududup noe dia beu taseumayang bah keunong keudeh. Meureumpok pahala rat nan. Nya meunan. Ureuëng inong melahirkan, bak melahirkan nyan maté, meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet droeneuh hana payah muprang neukara rat nan mantong. Ha? Oh ayah nyang mampu lé. Ni ujeb hemat-hemat Firaun. Bukan lé ho ka trok cerita. Lagée pura-pura dakwah. Ka, meunyoe meunan nyang peunteng na pahala. Deungoe lé, sidroe ureuëng geuniet keuneuk khauri mulod, hana geuteumeung khauri, kareuna kadang banjir kadang, atau meuninggai gobnyan, kana pahala khauri. Bak phon kon kana niet, gara-gara bak na reuncana khauri, ci neueu lom nyoe keuleubehan mulod. Nyang keudua, keubeutulan trok niet geuh. Trok niet, watée trok niet, teupeue aneuk. Ka, keunoe neueu droeneuh. Hai. Watée trok niet neuh, neubeudôh neubloe manok, neubloe iték, neubloe udeueng wat, neusie kaméng, neucok neutagun, óh lheueh neutagun, neupasoe lam rubeng, neupasoe lam rantang, neupasoe lam ayan. Nyata neutagun nyan. Nan deungoe? Peue jalan ngon aneuk miet lé? Ata nyang neutagun nyan, nyata lheueh neutagun nyan, puta geuboh nan. Hana teupeue. Lheueh neucok si manok, neucok iték, eungkot mangat-mangat, neutagun, lheueh neutagun nyan, puta geuboh nan. Nyang ata neuneuk ba u meulasah nyan, puta. Seudeukah. Kan seudeukah kan? Na tom neueu ureuëng jungka gajah lheueh geutagun geupasoe lam plastik, trok u meulasah geutumpok-tumpok, geukheun 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée. Nah. Hana seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lé Allah. Bak phon Quran ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Mimma razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan. Itu tanda-tanda orang, nya, meunyoe meunan phon kon ka na peurintah Allah, itamong bak mulod nyan, ka saboh. Nyang peugah hanjeuet khauri mulod rot teuh alasan. Ka. Nyang keudua, Nabi geuyue meuseudeukah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Cukup le hadis seudeukah. Teumasok seudeukah itulak bala, "wa tuzidul umur." Ha, meunyoe meunan meunambah keubeureukahan umur. Berarti bak tapeugét ba mulod bunoe taba u meulasah, na peurintah Allah, na peurintah na, bandua boh na peurintah. Ka, sikalon lom. Watée lheueh taba khanduri nyan u meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuëk ya, kan keunan tajok kan? Aci kalon, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang item peureumeun aneuëk yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan fakir. Adapun nyang taba u meulasah lam mulod, tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, cit peurintah Allah. Nah, kana lam peurintah Allah nyan. Nyang peugah jeuet khanduri mulod cit sideungoe. Ka. Gara-gara tapeugét khanduri mulod, taundang aneuëk miet dayah, tayue meuzike, imeuseulaweuet inan, meuseulaweuet na geuyue. Allah nyang peugét Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah, Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Ka na seulaweuet lom. Ka peurintah Allah lom. Ka, gara-gara tapeugét khanduri mulod dijungka gajah. Nyang trok kon ureuëng jungka gajah mantong. Ureuëng ulée gajah geujak keunoe, ureuëng timang gajah geujak keunoe, karena gobnyan timang jameun. Ya kan? Ureuëng-ureuëng pat laén di Karieng geujak keunoe, lé pat-pat di gampông, Kuta Batée geujak keunoe. Gara-gara jak-jak ureuëng nyoe geuboh nan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka tasambong, itu juga peurintah Allah. Ha, ni sok peugah jeuet mulod. Tabeudôh lom taundang bak khanduri mulod ureuëng-ureuëng malém, trok ulama, trok ureuëng malém. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Meunyoe mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn lam syeuruga. Nah, ka lom tu. Nyang hanjeuet mulod peue cit. Maka nyang leubeh mantap lom, ci deungoe lé, nyang leubeh mantap nyoe jareueng tapeubuet lé keudéh, insya Allah ukeue tapeubuet nyoe. Aneuk muda jongka gajah. Nyang leubeh mantap lheueh tapeugét khanduri mulod dumpeue, sigohlom tapeugét dakwah beuna santunan aneuk ya. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi, "lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim lam syeuruga." Ya, peugét bantuan aneuk yatim bila peureulée, jok hadiah keu aneuk yatim. 3 juta sapo, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, tamah kaméng sapo-sapo. Maka peue kaméng Teungku, meunyoe peureulée hawa ineuk pajoh isi. Oh, hana isi Teungku ipeubloe. Oh, geuboh nan. Nyang ata neuneuk ba u meulasah nyan, peue ta? Seudeukah. Kan seudeukah kan? Na tom neu ureuëng jungka gajah di Geutagun geupasoe lam plastik, trok u meulasah geudumpok-dumpok, geukheun 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée. Nah. Hana seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lé Allah. Bak phon Quran ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfikun." Mimma razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue ta nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, yunfikun, mereka menafkahkan. Itu tanda-tanda orang, nya, meunyoe meunan phon kon ka na peurintah Allah, itamong bak mulod nyan, ka saboh. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod rot teuh alasan. Ka. Nyang keudua, Nabi geuyue meuseudeukah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Cukup le hadis seudeukah. Teumasok seudeukah itulak bala, "wa tuzidul umur." Ha, meunyoe meunan meunambah keubeureukahan umur. Berarti bak tapeugét ba mulod bunoe taba u meulasah, na peurintah Allah, na peurintah na, bandua boh na peurintah. Ka, sikalon lom. Watée lheueh taba khanduri nyan u meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuk ya, kan keunan tajok kan? Aci kalon, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang item peureumeun aneuk yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan fakir. Adapun nyang taba u meulasah lam mulod, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, cit peurintah Allah. Nah, kana lam peurintah Allah nyan. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod cit sideungoe. Ka. Gara-gara tapeugét khauri mulod, taundang aneuk miet dayah, tayue meuzike, imeuseulaweuet inan, meuseulaweuet na geuyue. Allah nyang peugét Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah, Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Ka na seulaweuet lom, ka peurintah Allah lom. Ka, gara-gara tapeugét khauri mulod dijungka gajah. Nyang trok kon ureuëng jungka gajah mantong. Ureuëng ulée gajah geujak keunoe, ureuëng timang gajah geujak keunoe, karena gobnyan timang jameun. Ya kan? Ureuëng-ureuëng pat laén di Karieng geujak keunoe, lé pat-pat di gampông, Kuta Batée geujak keunoe. Gara-gara jak-jak ureuëng nyoe geuboh nan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka tasambong itu juga peurintah Allah. Ha, ni soe peugah hanjeuet mulod. Tabeudôh lom taundang bak khauri mulod ureuëng-ureuëng malém, trok ulama, trok ureuëng malém. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Meunyoe mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn lam syeuruga. Nah, ka lom nyoe. Nyang hanjeuet mulod peue ta cit. Maka nyang leubeh mantap lom, ci deungoe lé, nyang leubeh mantap nyoe jareueng tapeubuet lé nyoe. Insya Allah ukeue tapeubuet nyoe. Aneuk miet muda jungka gajah. Nyang leubeh mantap lheueh tapeugét khauri mulod dumpeue, sigohlom tapeugét dakwah beuna santunan aneuk ya. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi, "lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim lam syeuruga." Ya, peugét bantuan aneuk yatim bila peureulée, jok hadiah keu aneuk yatim. 3 juta sapo, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, tamah kaméng sapo-sapo. Man keupeue kaméng Teungku, meunyoe peureulée hawa ineuk pajoh isi. Oh hana isi Teungku ipeubloe, oh hana ipeubloe ipeulara, na manfaat. Ha, 3 juta sapo, 3 juta tajok. Na 100 droe aneuk yatim. Ya. Peue hai Teungku, nyang pat bak keudè aju 3 juta sapo. Ha, awak-awak meukat 3 juta, 3 juta. Oh, hana péng, hana péng, hana péng keubah keudè teubiet kah. Aneuk yatim hana lam sithon tiga. Ya, meunan peugét santunan yatim. Nyang leubeh mantap lom, ci deungoe. Sigohlom nyan beuna lom, sigohlom tapeugét dakwah lagée nyoe, beuna lomba-lomba tapeugét. Nyan memperingati Maulid. Lomba-lomba. Peue lomba tapeugét Teungku? Tapeugét lomba nyang mendidik dan na pahala. Ci deungoe, na lomba nyang mendidik, nyang na pahala, na lomba nyang hana mendidik dan jeuret keu dosa lomba nyan. Ci deungoe lôn peugah. Lomba nyang mendidik, peue lomba tapeugét? Lomba azan. Peugét lomba azan. Beuna teuk di keudè jungka gajah lomba azan. Peugét lomba azan. Ci neukalon uroe nyoe ureuëng azan bak meulasah-meulasah binéh jalan, na nyang tataneuk piôh ngon moto harôh tapiôh. Hayya 'alal falah. Masjid kôb lagak, ureuëng piôh kôb ramé. Saat nyoe paih Isya, lôn tuan trok keunoe geudong bak masjid Pasé. Aneuk miet bang. Aneuk miet bang. Ho ka ureuëng jak tueng lôn bunoe nan, nan deungoe. Aneuk manyak bang neu. Ho aneuk miet muda-muda peukeuhai bang nyang lagak-lagak su peue na. Maka di Jungka Gajah, ho ketua pemuda mulai malam nyoe tuléh ubé nan, nan aneuk muda. Lôn kalon aneuk muda bunoe ramé that-that, tuléh nan mandum aneuk muda, print, tipék meulasah. Tipék bak meuseujid yue azan, wajéb azan. Seumeu udeb paleng kureueng beutateumeung azan sigoe, singoh teulah teuh. Pahala azan luar biasa, Teungku. Bilal bin Rabah terkenal masuk syurga sampai su silop geudeungoe lé Nabi di donya, su silop Bilal bin Rabah. Pakon? Tukang azan. Tukang azan, pahala azan geuyue cukéh. Meunyoe azan lé gob bila peureulée beutajeuet cukéh bak bahô, tacukéh, "Bang, na trét droeneuh nyoe pat péng 2 juta bah lôn azan." Itanyoe kan malah tatrét tayue gob. Peugah bayu azan cit kana alasan ban na azan. Cit ka beutôi. Tang-tang tiep malam keunong dakwah, nyang dakwah lôn. Nya. Adak meulam Masjidil Haram hana pré batuk nyan dak peugah nyan. Ya, beu that bak taazan, le that nyan. I gampông lôn, i lôn musu hai na lé, tapi uroe Jumat payah lôn tran keudroe lôn nyan jan. Ho, ho nyang tayue gét, ma bèk nunggu. Aneuk pèh sagai. Dah, san-san cit tiep malam geujak nyan, padahai meusimalam tan. I droe ku tiep malam kujak dakwah. Takat laju peue, hana peue nunggu. Peukeunong azan mandum aneuk miet muda-muda. Ito lé aneuk miet muda Jungka Gajah, su nunggu hana paih. Tayue atô bak panitia, nyang lagak su mugreb tayue azan. Nyang panyang nafah bacut. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu su lôn ka lhèe buleuen meusu. Ah, nyan mugreb. Nyang kureueng gèt bacut Isya, nyang ureueng ka beuh tahe-tahe bak TV nyang na soe deungoe. Hayya 'alas shalah. Hana soe peureumeun lé. Nyang memang hana lagak meubacut suboh. Nyang suboh soe deungoe ma ureuëng teungeut keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Geumeusu Teungku Bileue bak kulah. Salatu khairum minan naum hana kakheun lagoe. Iseuôt bak mic, ka tuwoe ku. Roh imeusu lom, man kukheun lom. Geuseuôt Teungku Bileue bèk lé, ka lheueh azan. Itanyong lom, ka meunyoe takheun lom, kukheun lom beujeuet. Bèk kameusu bak mic. Hana masalah. Hana lagak su, hana lagak su tan. Nyang jeuet keu meuramah lé hana lagak salah. Nyan nyang meuramah. Na ureuëng su hana lagak, tapi salah lom. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang meuramah. Maka peugét lomba azan. Jadi lomba azan hadiah beurayeuk. Hadiah utama 5 juta. 5 juta. Ma hana péng Teungku, ketua pemuda tamita cara lakée bak geuchik. Geuchik Teungku hana péng, lakée bak ureuëng keudée 300 ribée sapat. Han sép péng, lapor bak camat. Bak camat hana ipeureumeun, jak bak bupati. Tho bupati? Cék Mat? Jak bak Cék Mat, cék droe nyan. 5 juta juara utama nyang azan. Beuna lomba azan, peugét lomba azan. Ka? Cimeunan. Alèh nyan, peue lom tapeugét lomba? Aneuk miet ubeut-ubeut peugét lomba tahfidz Quran. Hafai Quran. Tamat SD 5 juz. Tamat SMP 15 juz. Tamat SMA 30 juz. Nyang tuha-tuha juz wortel. Bèk hu ageuh. Masalah hafai Quran, talo tanyoe ngon di Jawa. Ci Teungku kalon bak TV buleuen puasa ipeuleumah, talo tanyoe. Di Jawa na aneuk miet buta mata ban 12 jih hafai Quran. Idiot ihafai Quran. Idiot aneuk miet hana paih ulèe, ihafai Quran. Tanyoe nyang paih meujuah man jeuet teuh. Sampai na ureuëng peugah bak lôn, ipeugah, "Hayeue that Teungku, aneuk miet umu 4 thon jihafai Quran." Bak lôn ipeugah, kan cukup malée tanyoe. Mat sifeuet tanyoe Aceh Teungku, bèk han talo seuri han tatem. Lôn peugah lôn hana hayeue nyan. Meunyoe umu 4 thon jihafai Quran hana hayeue, hayeue that ureuëng gampông lôn. Itanyong padum thon Teungku, umu 40 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang hayeue. Teugeudang imum yo teu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah tateu'oh likot, amin. Maka beuna lomba tahfidz Qur-, Aneuk miet peugét lomba tahfidz Quran. Nyang muda-muda, aneuk miet muda tapeugét lomba ukeue. Ci deungoe nyoe, nyoe program ukeue, tuléh ho ketua pemuda, tuléh. Aneuk miet muda lomba tajhid manyét. Peue tajhid manyét, seumanoe manyét, peugaphan manyét, tanom manyét. Payah meurunoe. Pakon tameurunoe? Tanyoe maté, yah teumaté, syedara teumaté, mandum tamaté. Maka beutatu'oh, tanyoe udeb nyoe kan, nyoe cara seumanoe manyét. Tanyoe udeb lagée sentée, Teungku. Na tom neueu sentée? Sentée, Teungku, meunoe sentée. Sentée jameun, kon sentée cas lawét nyoe, sentée awai. Tabuka punggong, tasak batré u dalam. Watée tasak batré, tatôb punggong, barô tapeudeb, plak, hu, barô hu lampu, barô teubleuet mata, rupanya beututôb punggong. Teungoh teubleuet mata nyoe teungoh hu, Teungku, neubuka teuh punggong, plak, maté, Teungku. Tutôb mata, pakon teuhah punggong. Tanyoe lagée nyan. Pakon malam nyoe mata neuteubleuet, punggong neututôb. Watée teuhah punggong, tutôb mata. Maka bateue seumayang ureuëng teungeut, pakon mata teupet, punggong teuhah. Tanyoe watée maté, teutôp mata, mata adak teukeudi pih teuhah mata, bola ka putôh meunyoe basa santai. Teuhah punggong, watée teuhah punggong iteubiet najis. Nyang keujeuet payah seumanoe, payah tatuoh, payah beujeuet cara seumanoe, cara seumanoe manyét. Nyoe lakée meu'ah bati, kon tapeurunoe bati nyoe. Nyan manyét, cikalon. Nyang meunoe tanyoe. Watée neuseumanoe, nyoe bak rueng beumeubeudôh beu, meumeujungkat, nyoe beumbeuet. Lôn kalon bunoe ateueh meulasah na teumpat éh saboh ata lagée ata rumoh sakét keunan jeuet taweng éh sab ibeudôh meunoe. Nyan meunoe, beumanyang ateueh meunoe, beumanyang beumbeuet ulée. Keupeue? Watée ka beuet badan meunoe, tanyoe ka sundi, najih iteubiet. Iteubiet najih. Watée taseumanoe, taplée ié, taurot bak pruet, bacut-bacut, tateugon, taurot, beupeulan-peulan ngat iteubiet najih. Bék taurot lagée meuurot rueng nyang meulasah, tateugon habéh-habésan, isu'ot mai kajak lét ma keu mandum lé. Seumanoe manyét kiban cara ié najih bék ipo lé u ateueh manyét, taputueng iseumayang manyét ngat tatuoh, alheuh nyan kiban cara tabalot manyét. Nyang leubeh peunteng watée peutreun manyét lam kubu. Itanyoe tapeutreun manyét lam kubu, ka meunoe ku bak binéh kubu ju tadong ramé-ramé. Di ureuëng geucok tika geutheun, keunoe-keunoe ju peuduek ateueh teuôt. Padahai watée taeu lam kitab kon meunan. Tanyoe lôb lam kubu lagée tanyoe lahé bak ma teuh. Itanyoe watée lahé bak ureuëng chik teuh ka ulée-ulée tateubiet. Ya kan? Umumnya na sie nyang teubiet ngon aki nyang meukarat. Watée tateubiet lahé siap ulée-ulée tateubiet u luwa. Tanyoe tateubiet u donya ulée-ulée, talôb lam kubu ulée-ulée taneuk lôb ho akhirat. Maka ureuëng lam kubu nyang meunoe geudong, geucok rak ulée geupeutreun, geupeuilée keudeh. Siap. Geucok geupreh lé ureuëng lam kubu nyang meunoe lagée tanyoe preh khauri bak Perancis keunan. Ha, siap, geucok geupeutreun lam kubu. Watée geupeutreun, ureuëng nyang preh tanyoe geukheun, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Enteuk geucok tanoh nyang geureuga-reuga. Watée geutreun, watée geureumat phon, "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," lé phon. "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," deungon nama Droeneuh ya Allah dan deungon agama Rasulullah. Cap, tapeulôb lam kubu. Tacok tanoh lhée boh, tareugam-reugam bubé boh soe, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nakhrujukum taratan ukhra." "Minha khalaqnakum." Gata hinoe geupeugah lé Allah, "Wa fiha nu'idukum," nyoe keunoe talôb gata. "Wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Hinoe lom akan tateubiet bak kali nyang laén singoh. Artinya tanyoe teubiet lom singoh lam kubu nyan. Peutreun teuk siap, cok tanoh nyan lhée boh reugam. Peuduek bak bahô, peuduek bak keuieng, peuduek bak lipat teuôt. Seulama tanoh nyan na lam kubu, na bak sajan ureuëng nyan, geupeuringan azeub lé Allah manyét. Nyan meunyoe ureuëng preh manyét paih. Itanyoe ureuëng preh manyét ngon luweue puntông. Lheueh geukueh kubu manyét dalam trok, duek-duek, peuduek cangkôi, geuduek lam kubu, piep rukok, rukok. Geu-eu malaikat ma keu lam kubu ka piep rukok. Memang kurang ajar that ka. Lam meuseujid ka piep rukok, lam kubu ka piep rukok. Icok ipasang HP teungku pakai tongsis lom. Ya, selfie lom. Peugah siaran langsung lom. "Hey guys, kamoe lam kubu. Ya, aman-aman mantong, malaikat hana geujak lom. Cangkôi nyang pat sajan, mana geujak jak malaikat?" Na'udzubillahi minha. Ladôm hana seumayang lom. Sampai ikheun lé ngon, "Hai, nyoe ka abéh watée leuhô, nyoe ka asa tadi hana taseumayang." Tu ngon hana peue-peue, nyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Entah malaikat cara ma jih. Nyang keujeuet nyang preh tanyoe beu ureuëng gét, maka peugét beuna tajhid manyét. Aneuk muda, beuna lomba tajhid manyét. Ureuëng-ureuëng inong peugét lomba di Jungka Gajah ukeue dalam rangka maulid ukeue dakwah, soe nyang dakwah jeuet, hana meusti lôn. Peugét lomba, peue lomba ma ureuëng inong ku? Lomba Samadiyah. Hai Samadiyah cit ka jeuet teungku, lomba Yasin Tahtim, Yasin Fadilah, lomba Samadiyah, Samadiyah tapeugét lomba meunoe, beuseuragam. Itanyoe Samadiyah cit, insya Allah mandum jeuet teuh, tapi bak hana seuragam teuh takheun. Sabab jih Samadiyah nyoe macam-macam, mek sampai meunoe nyoe ku. Na ureuëng watée phon Samadiyah karena ramé, "Astaghfirullahalazim." Darat noe halazim, darat di halana. Nyang geudeungoe teuk soe ramé meusu, ramé halana, geupiôh halazim keu halana. Bak meuseulaweuet na cit nyang hana seuragam teuh. Sabab seulaweuet nyan macam model. Na ureuëng meuseulaweuet sama ada nyang meunoe, "Allahumma salli ala sayyidina." Tapi na nyang model meunoe sama dia, "Allahumma salli afdhala salatil ala." Nyan bék sampai untuk watée troh keunan, sikhan kheun sayyidina, sikhan Allah, afdhala salat. Nyang meudeungoe teuk ramé kheun, ramé afdhala salat, piôh sayyidina kheun jih. Ha, beujeuet ureuëng inong. Dan ureuëng inong beumampu baca doa keudroe. Ha, bati na inoe beudôh jak meurunoe bak bati beumampu. Droeneuh ureuëng inong sabe-sabe inong ju na, hana payah rhot lé ureuëng agam. Ureuëng inong baca doa, soe meulinggai ureuëng agam, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu." Oh, ureuëng inong tinggai balek laha, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Meuninggai dua droe, agam saboh, inong saboh, bék rhot mukheun meunoe, "Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha." Ha, ida kheun. Maka meurunoe huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki. Hiya seorang perempuan, huma dua orang. Dua droe ureuëng inong huma. Saboh inong saboh, huma cit, "Allahummaghfir lahuma warhamhuma." Watée ramé barô hum, "Allahummaghfir lahum." Nyang habéh gura lom keujadian di Jungka Gajah, meunyoe lahu ureuëng agam, laha ureuëng inong, meulinggai bencong. Meuhana geuteupeue lahu kon laha kon puta teuma. Lahé rhot mukheun. Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Geutôi malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Nyan peunteng beuet. Peunteng that beuet. Makanya nyang geupeusalah lé Abati bunoe beuna beuet, beuna beuet. Raya that pahala beuet, enteuk lôn peugah enteuk. Enteuk insya Allah meunyoe jih lôn peugah pahala beuet. Ka? Ha, ci neudeungoe lé. Meunyoe meunan beumampu, ureuëng inong na lomba. Nyoe tapi kabeh meunoe. Ureuëng inong lomba samadiyah, aneuk miet lomba tahfiz Al-Quran, aneuk muda lomba tajhid mayit. Nyang tuha-tuha peugét lomba. Oka ureuëng tuha. Hai, pak nyang dong meujalan tuha-tuha, peue na lomba cuke di Jungka Gajah. Peue lomba ureuëng tuha nyan ku? Ureuëng tuha lomba hafai doa manoe junub. Taneueng eu sigoe na tinggai keu mantong. Ka 40 thon geumeukawen, ka tuwoe keu kadang. Na nyang até geumanoe junub sayang teuh. Kok sayang teuh, geucok ié lé geucrông ié geumat ié meunoe ka geudong bak mon sidroe geuh, lagée meuhayal. Watée geuneuk baca doa, Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Allah kibar ka tuwoe ku. Ka 40 thon ka pat tinggai ku lom. Iroe ku meunyoe nyan tuwoe ku laén tinggai ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka rhoh doa buka puasa kan. Ha, ni. Peugét lomba, beuna lomba-lomba. Alheuh nyan, abéh tapeugét lomba, barô tapeugét dakwah nyan. Meunan, mantap. Bukai lé. Mana pri-pri wajéb, ya musim ka tuha. Hi, hi barô teungku, musim-musim jameun. Ka beuna lomba. Bék sampai lomba nyang hana faedah, lomba nyang jeuet keu dosa. Toh teungku lomba nyang jeuet keu dosa hana faedah, aci deungoe. Lagée lomba 17 Agustus. Nyan bak 17 Agustus ipeugét lomba-lomba, mandum hana pahala. Ho, Pak Kapolsek, ukeue bék lé lomba-lomba nyang kana nyan. Neuputa lomba, lomba tarik tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cai gob. Tambang meuh na di Aceh, geuthat le tambang meuh di Aceh, icai gob. Di Geumpang, nyang di Geumpang ureuëng jih kan meureukon awak nyoe lam gunong, itamong ikuh ilôb keudeh lam guha jak cok meuh. Meunyoe tajak lewat Geumpang, malam nyoe jeuet neujak ngon lôn. Lewat Geumpang keudeh tajak teungku, untuk lewat Geumpang itamong na kubu aneuk manyak daerah jih. Bak kubu aneuk miet ipoh keujadian kana. Nyan kawoe u Aceh Barat Meulaboh. Lewat nyan teungku neujak, na gampông Sungai Mas nan. Ilôn tuan ka troh keunan-keunan jak dakwah nyan beuet. Sungai Mas. Keupeue iboh nan Sungai Mas? Karena langkrueng meuh. Langkrueng meuh. Ureuëng geutanyoe geujak cok geusawoe, anoe-anoe geupeuék watée geuhayak-hayak, ka lé meuteumeung meuh. Meunyoe daerah neujak, daerah Panton Luwah, daerah Aceh Selatan, Pantai Luwah, Pantai Luwah lé Pantai Rayeuk, Pantai Luwah sang. Na ka tuwoe lôn. Pantai Luwah nyan rata rumoh na meusén ku. Rata rumoh. Watée lôn woe malam gurudum, gurudum, gurudum rata rumoh su meusén. Lôn tanyong peue meusén, meusén giléng méuh. Sungai Mas Teungku lam krueng méuh, tapi uroe nyoe ban tapareksa lam sungai nyan mas, mas cit, mas Pario. Mas Joko dalam. Awak luwa jak cok, tanyoe Aceh duek tinggi-tinggi. Tanyoe tambang méuh, méuh di Aceh na, minyeuk na di Aceh, minyeuk cukup luwah di Aceh. Idroe nyoe pat bak jalan lén minyeuk. Daerah kamoe keudeh u Peureulak, nyang i Peureulak meunyoe neuék u ateueh daerah Rantau Panyang Peureulak, rata dum lawét nyoe teungoh imuboe. Keunan bak keujadian nyang beureutoh uroe nyan i Sambui Ureueng. Daerah nyan méuh, minyeuk dum Teungku rata imuboe. Malam baroesa jih lôn daerah nyan dakwah. Rata minyeuk Teungku, tiep malam ipeutreun minyeuk meuntah nyan, minyeuk i Aceh. I tanyoe bak gaki minyeuk, ateueh ulée minyeuk. Ateueh ulée taramah u teubiet minyeuk, boh sawét minyeuk, lam tanoh minyeuk, tapi teutaeu malam bak galon antri ureueng trok 2 kilo bak preh minyeuk bensin. Hana minyeuk. Gas di Aceh, uroe nyoe daerah Kuta Binjai, daerah Kuta Binjai Aceh Timu, meunyoe neuék u ateueh daerah Alu Imirah, oh man hu lampu leubeh bak Lhokseumawe peungeuh Teungku, meuribée lampu ipasang. Iteumeung gas PT Medco, ci Teungku tuléh bak HP, neutuléh bak HP Medco Aceh Timur, ci neukalon di peuleumah nyoe. Begitu gas di Aceh, tapi teunyata tanyoe uroe nyoe hana gas. Ureueng geujak ngon itangen geutijik tabong, tatanyong geuwéng itangen santai, tatanyong puta nyan, habéh gas, sang-sang habéh gas, kok teuga iplueng itangen. Tapi teunyata habéh gas, hana gas i rumoh. Watée trok bak pangkalan gas, dong antri bloe gas. Nyan dong antri. Tabong LPG bak jaroe, antri dong. Nyang gura kon ureueng inong antri, na ureueng agam lam kawan. Watée na ureueng agam lam kawan, watée siap, ideh ka lheueh teubiet, geutulak lé ureueng inong likot, "Maju bang, siap maju." Geukheun lé ureueng inong ikeue, "Likot lam." Arti maju keunak, mundur keunak. Nyang abéh gura gas bak jaroe, ka abéh, tapi taloe gas karab putôh. Geuwoe rumoh geupeugah bak peurumoh, "Ukeue kée lom jak bloe gas lom." Itanyoe lalée ngon tarek tambang, tambang tanyoe cok gob. Beudôh ureueng inong dong bak lapangan nyoe kon buet nyoe 17 Agustus kan? Dong ureueng inong bak teungoh lapangan, bak lapangan lam gampông kadang. Alheuh nyan di ureueng agam mat HP kamera ilhoh. Uroe nyoe peue nyang tapeulaku ilhoh? Ka lagée malaikat Ratib Akib ka awaknyan. I malaikat Ratib Akib geulhoh buet gét, geulhoh buet brok, ya awaknyan bubuet gét, bubuet brok cit ilhoh cit. HP bak jaroe nyan peue ata nyang keujadian, mandum ilhoh. Siap ilhoh, itanyoe lalée bak lapangan tatarek tambang. Nyang gura nyang tarek tambang ureueng inong, ureueng inong pih kon aneuk gadih mai. Ituboh geuh la ilaha illallah bebe son nyan raya. Teurubah meugulé meujungkat aki u langét. Nyang na i luweue lejing ka keu jeuet, nyang hana i luweue lejing peue tanyong. Iteumeung kamera lé awaknyan. Habéh ka kamera lhée 60 di ateueh gob. Di kamera meutuwah nyan pih hana jeulaih lé, teuputoe manok iték di dalam. Nyan lomba hana mendidik dan dausa ikeue ureueng agam laén tabalek-balek. Inan hi, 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 hi keu agam gob. Dosa cit nyang bak abati pat nyoe dosa. Nyan, itu lomba tidak mendidik. Ho Bapak Kapolsek, ukeue 17 nyoe bék na lé deh. Peue lomba lom nyang hana mendidik? Lomba makan keurupuk. Cok keurupuk iboh bak taloe, ilhat manyang, jaroe u likot, pajoh tangah u langét lagée kaméng pajoh ôn geurundong. Itu mendidik anak-anak kita tidak beradab cara makan. Cara seumajoh bék sira deueng, tapi ka tapeurunoe aneuk miet beumeutangah babah u langét. Hana gét, itu lomba tidak mendidik. Meusti lôn peugah panyang cerita. Soe lom, peue ta lomba lom, le lomba, lomba masôk lam guni, pasoe lam guni kan. Pusok helm grop-grop. Gura tanyoe ureuëng Aceh. Padahai lôb lam guni nyang keupeue lomba, ri adak hana lomba pih jeuet peugah karu mantong sai teumeung lam guni jih pasoe. Lam darurat militer lam guni pasoe ureuëng. Keupeue uroe nyoe nyang ka aman mantong lam guni teuh. Kan trok bak keunan bangai. Ka, ci neueu lom na lomba nyang cukup brat parah. Meunyoe tapeugah lomba nyan mandum dosa teuh. Kok hana nyang cerita hana dosa. Meunyoe tanyong bak lôn teuk lôn peugah. Na lomba nyang cukup kureueng aja lom, lomba manjat pinang. Lomba ék pineung, beudôh Pak Geuchik nyang mita bak pineung, keutua peumuda mita bak pineung nyang panyang, koh pucôk, nyeh beuhaloh, boh geumok. Ahli nyan puta lhat di ateueh. Watée lhat di ateueh ayan, sangé, gayong raya ngon rah-rah iek saboh, plôk sabon. Ahli nyan meunyoe na dispenser saboh, kipah angén saboh, lau beuet saboh inan. Laén meunyoe na boh rambot, payong, peuduek bendera siôn. Ureuëng ék 50 droe. Ék watée cara ék teungku rupanya hanjeuet taék sidroe that-that nyan kareuna glu that-that, gilhée bahô ngon. Dingon theun bahô-bahô ibayak cok ayan. Theun geutanyoe, igilhée ibloh watée geutanyoe bayak cok sangé. Adak meusangé parabola, hom cit nyoe cit sangé trok bu 15 ribée ayue. Watée ék-ék karab trok keudeh rupanya han trok lé, rupanya yue ék lom sidroe teuk, ibeudôh isuet bajée-bajée ngon iluweue bola ék. Watée ék jih teungku hana pat gilhée, bak ulée gilhée. Igilhée bak ulée ngon theun igilhée ulée bayak cok sangé. Rupanya bai ék ka trok watée meusireuek ureuëng di miyueb han ék geutheun. Watée meusireuek meupilok gaki brum rhot, watée rhot mumat bak ngon, watée mumat bak ngon kareuna teungoh rhot mumat bak iluweue. Brum teusui iluweue. Man ban teusui iluweue ureuëng kamera ko ramé. Man peue nyang teuma bak pineung nyan kan jeuet keu bak pineung ajaib droe. Pucôk ka ikoh boh teubiet teungoh. Buet tapeubuet. Cit buet kureueng aja. Nyan ukeue 17 Agustus ukeue meunyoe na lam gampông nyoe peugah soe tukang peugah geuchik, geuchik, geuchik kureueng aja. Nyoe ka karu kèe ngon geuchik lé malam nyoe phon. Droeneuh teunang até kèe, pane na ka meurusan geuchik nyoe. Meunyoe na ketua pemuda, ketua pemuda kureueng aja. Peue cit peugét lomba dalail khairat, lomba baca Quran, lomba hafai surat Waqiah, lomba hafai iktikeuet 50 beserta dalil, wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayyah sama basar kalam qadirun muridun alimun hayyun sami'un trok bak mutakallimun. Nyan yue hafai bak ureuëng na faedah. Nyan peugét lomba, bék lomba jih nyang hana faedah. Maka lomba-lomba nyang kana lôn kalon hana jeuet, hana jeuet keu manfaat. Lomba meu'en bola cit maksiet dum. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyan tapeugét untuk tasambot lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk lahé Nabi? Ci deungoe lom. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Uroe nyang paleng gét lam donya 12 Rabiul, keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gét 27 Rajab. Pakon? 27 Rajab Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Di geutanyoe nyang paleng gét 12 Rabiul Awal. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét, Teungku? Gét 12 Rabiul Awal. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Jadi, uroe nyang paleng gét 12 Rabiul Awal. Pakon gét? Karena menyangkut ngon lahé Nabi. Rupanya, Teungku, bak Nabi tanyoe dumpeue mulia. Mulia Nabi tanyoe droe geumulia, nan geumulia, nan-nan mulia, nan Nabi mulia. Nan Nabi tanyoe Muhammad, nyan Muhammad nyan Allah boh. Kon iboh lé manusia, bak Allah cit ka nan Muhammad. Maka nan Muhammad itu sangat, peue makna Muhammad? Yang terpuji. Maka nan Nabi nyoe Teungku han jai-jai. Nyoe aneuk miet, ho aneuk miet. Bék kheun-kheun keu Nabi tanyoe, seuring that geutanyoe asai boh nan Muhammad, takheun Muhammad bheng toh geunteut teukeujeuet kaméng. Desya. Soe nyang kheun nyan asoe, meusi geudeungoe lé ma keu ma ka hantom pernah geutham, ma ka asoe nuraka. Geudeungoe lé yah keu yah ka hana geupeugah sapeue, yah ka asoe nuraka. Muhammad mulia di Arab, cit tanyong bak Abati pat nyoe. Watée tajak bak keudè Arab, Teungku, nyang keudè meusti mubanja lagée nyoe keudè, lagée tanyoe ureuëng meukat. Tatamong ju lam keudè. Hana tatusoe nan ureuëng meukat nyan tan keudeh, tapi ban tahôi nan, "Muhammad!" atau "Ahmad," tahôi, mubruh ikalon. "Muhammad, kam rial?" Padum péng? 10 rial itu, 10 rial. Tapeugah bak jih, "5 rial," haram itu. Hareuem manjeuet. "7 rial," bismillah itu. Ya, bismillah, cok aju nyoe basa tanyoe. Nyan ban. Nyang aneh awak Arab nyan ban tahôi nan Muhammad, Ahmad, ieu. Padahai ban tapeuriksa nan jih kon nyan nan. Ya, nan laén tapi tahôi nan Muhammad ikalon. Itanyoe di Aceh lé taboh nan Muhammad, tahôi ho laén ieu. Soe cit tahôi nan ureuëng Aceh lawét nyoe, bro. Halo, bro. Ya. Nyan tatamah ha saboh teuk, "Halo, bro," sigoe tateuk ju. Han jeuet-jeuet nan Nabi Muhammad. Na deungoe nyak? Peugah bak ngon rumoh sikula nyang hana meureumpok malam nyoe, han jeuet-jeuet, desya, soe nuraka, soe jeuet nan Nabi. Pakon lôn peugah meunan? Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, Teungku. Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, itanyoe gob han taejek, droe taejek. Maka pakon han lôn bi peuék lam YouTube uroe nyoe, han ék lôn deungoe lé diejek. Kamoe watée peuék bak media sosial, nyan dua, na ureuëng suka, tapi na ureuëng nyang ejek, ikheun, "Teungku lawét nyoe gadôh peugah lucu, Teungku pulan, ini itu pane cit péng geujila ulée," nyan ejek. Maka bék sampai gara-gara droeneuh peuék nyoe, jiupat kamoe desya droeneuh tukang peuék. Hana neuhapôh-hapôh ata nyang kana jiejek lé gob droeneuh desya. Nyan keuh. Sebab sifeuet ureuëng tanyoe meunan, Teungku, ci neukalon lagu mantong. Nyoe lagu bék lôn peugah laén. Lagu meunyoe lagu gob han taejek nyoe. Lagu Ayu Ting Ting Teungku, jameun iteubiet phon Ayu Ting Ting nyan. Apa ikheun viral Ayu Ting Ting keu ngon lagu Kemana, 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 kemana. Meunyoe basa Aceh peue ta? Ha, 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 ha. Na ureuëng ejek? Hana, hana soe ejek. Iteubiet lagu keudua, Sambalado, sambalado, sambalado. Sambalado, sambalado basa gob, basa Padang. Tanyoe basa Aceh peue ta? Belacan. Tapi na tom pernah geuejek lé ureuëng Aceh belacan, belacan, belacan? Hana, hana kan? Hantom taejek sabab lagu gob, tapi lagu droe teuh taejek, ci neukalon beuh. Nyoe lôn keuramat ku hana. Tapi insya Allah cukup le bukti peue nyang lôn peugah trok, ci neukalon beuh. Neu malam nyoe teubukti, nyoe kon keuramat bati, tapi rab-rab toe keunan. Ci neu beuh, nyoe lagu-lagu Aceh jameun saboh. Lagu nyoe pernah viral jameun. Ma golom na HP. Nyoe adak hai lôn meusu lôn kheun cit saboh. Ka deungoe nyak beuh? Deungoe nyak beuh? Ha, deungoe beuh. Lagu Aceh jameun. Jameun watée geujak muprang geukheun lagu nyoe ibeudôh bulée-bulée teuh. Meusti teungoh geuayôn aneuk miet geukheun lagu nyoe. Dak takheun sampoe uroe nyoe dak ureuëng tuha ék geudeungoe. Sang adak abati ék cit geudeungoe lagu nyoe, ci deungoe. Neukalon beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, ya, nu. Nyanyi, nu. Meujampu mirah. Nu. Nyanyi, nu. Keuramat ku hana tapi nyoe. Putéh kuneng, ék kaméng. Na toh neu ék kaméng putéh kuneng? Kulét. Meujampu mirah, ék gajah. Meugajah hana ituri nyan. Tapi si ka mangat ejek, pakon ata droe teuh. Ha, keujeuet. Maka lôn peugah meunoe bèk peue-peue bak YouTube, hai tadeungoe. Beutôi tapeugah hana paih bak ureueng Aceh nyoe. Maka nan Nabi nyang jijek-jek, ka ejek lagu bèk ka ejek nan Nabi. Nabi Muhammad mulia, ci kalon lôn peugah keumuliaan nan Nabi Muhammad saboh, habéh nyoe tawoe. Ilôn bèk hai meulôn meusu lé piôh, ka meuhi hék lôn. Ka? Hai. Nabi nyang geuphon geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nyan mandum tateupeue Nabi Adam. Ci deungoe lôn peugah keu Nabi Adam meunyangkot ngon nan Nabi Muhammad. Watèe Allah Taala neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, na kamoe ya Allah, fasjudu li Adama." Sujud keupada Adam. Allah geuyue malaikat sujud keu Nabi, mandum malaikat sujud, illa Iblis. Nyang hana sujud, Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan dan takabur, maka Iblih nyoe termasuk daripada makhluk yang kufur. Allah geutanyong bak Iblih, "Iblih, nyan pat, pakon han kasujud keu Adam?" Peue ta jaweueb lé Iblih, "Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kuwak sujud keu Adam?" Artinya, Iblis merasa diri lebih mulia dari Nabi, nyan sifeuet Iblih. Ka rhot? Nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblih nyoe ka tamiliki lé tanyoe. Na ureuëng merasa dirinya lebih mulia daripada orang lain. Itu sifat Iblis. Ikamoe nyang ka beuet nyoe, nyang ka beuet ladôm. Watée na teungku laén seumeubeuet ban ka peunoh balée, geuduek bak keudée na teungku geukheun, "Peue jak beuet aneuk miet keunan? Hi teungku nyang po muphom nyan." Jameun bak kée geubeuet, bak lapék kitab geubeuet. Ha, beungéh tika ramé murit bak gob, ka tapeugah gob bak lapék kitab. I gob ibeuet bak lapék, muphom u dalam. I tanyoe ka u dalam hana muphom sapeue. Maka merasa diri lebih mulia, itu sifat Iblis. Ka saboh. Maka bak watée nyan Allah neukheun bak Iblih, "Iblih, meunyoe meunan kah kukutok," kheun Allah. Geukutok, iklik Iblih, imo Iblih rab beukah langét. Ubé raya iklik Iblih. Iblih na padum pat iklik raya-raya that nyoe. Watée lahé Nabi Muhammad, watée geupeutreun keunoe u donya, teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Kok raya iklik Iblih. Raya that-that nyan dub meuyum Fatihah nyan. Maka na ureuëng ka berpendapat lawét nyoe, lheueh seumayang, "Demi Allah tidak ada Fatihah." Eh, punggong keuh. "Saya bersumpah demi Allah." Nyang ka kana kan? Ha, seperti Wahabi ya. Hanjeuet Fatihah lheueh seumayang. Padahai watée geupeutreun ayat Fatihah, Iblih rab beukah donya nyoe iklik, raya that-that iklik. Maka Fatihah nyoe kan, meunyoe basa tanyoe ibu Al-Quran. Ha, ya kan? Ubena bak Al-Quran nyang 30 juz mandum meuwoe bak Fatihah. Fatihah nyan dudoe meuwoe bak bismillah. Bismillah nyan meuwoe bak pertama rot titik kalam bak meutuléh. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Akhirnya watée geukutok Iblih, teuingat Iblih meunyoe basa tanyoe, "Oh man, nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah uroe nyoe, Nabi Adam nyan beumeuramah kiban cara." Nyan ban sifeuet Iblih lom rupa. Iblih meunyoe ka meuramah droe, beumeuramah gob. Maka na akai nyan bak tanyoe, lheueh meuramah droe teuma meuramah gob. Tanyoe ka lheueh rot bak tutu nyan, nyan tapreh beurot gob lom. Iblih nyan. Sebab Iblih nyan, nyoe nyan meusambong-sambong. Iblih phon kan? Alheuh nyan Iblih di miyueb nyan hantu, alheuh nyan jin macam-macam dum nyan kan? Alheuh basa tanyoe jin, hantu, alheuh nyan burong macam-macam. Nyan awaknyan cit ka jatah nuraka. Awaknyan, nyang Iblih-Iblih jin-jin nyan, ka jiteupeue droe ya soe nuraka, Teungku, ka jiteupeue droe ya soe nuraka. Maka awaknyan ukoe susah hai. Maka kareuna jih susah, peureulée beususah gob. Meunyoe ka susah gob, barô seunang jih. Hana patéh? Hai, burung. Burung. Ibu tahu burung, Bu? Kan cicém, burung, burung nyang grop-grop nyan, poncong. Ah, burung nyan pat tinggai? Ha? Ubok bak kanto dewan droeneuh. Burung, hantu kan bak jrat tinggai. Bak jrat nyan kan teumpat hana gét, nyoe basa tanyoe, nyoe tapeugah tanyoe cara lahé lé tapeugah meunoe kan, manusia kan, manusia. Kan bangké, biasa tapeugah kan bak teumpat bangké, bak teumpat mubée na meunyoe manyét, kan mubée na. Bak teumpat hana gét tinggai. Burung nyan hana seunang udeb pih. Keu tanda hana seunang jih meuijak hanjeuet igrop-grop na. Burung ka igrop-grop. Peue tugaih burung nyan? Pajan barô seunang jih nan tujan? Watée lé peususah geutanyoe. Maka peue tugaih burung? Tijak bak rumoh tanyoe malam-malam, jak tok-tok jendela. Beudôh tanyoe buka pintoe. Ban tajeungok u luwa ka hana ureuëng. Tabeudôh tatôb lam pintoe. Soe lé? Dudoe tok-tok lom. Tabeudôh tanyoe tabuka lom. Soe lé mayang-mayang, oh? Bék ka mayang hai. Nyoe ka tamong, ka tamong aju. Ka hék tabeudôh tatôb lam pintoe. Dudoe tok-tok lom. Ban tajak tabuka sigoe teuk ipeukeujot nyoe. Ah! Watée lheueh ipeukeujot tanyoe, tanyoe peue tapeugah? Taklik. Watée ka taklik tanyoe kiban burung. Ikhém. Rupanya akai burông teuh susah gob seunang jih. Na ureuëng tinggai bak sampéng dayah, meunyoe teungku ka sakét, teungku ka geupiôh, ka hana lé geuseumeubeuet, ukok seunang até, burông. Tinggai bak binéh rumoh ureuëng kaya, gob bloe moto, tanyoe susah até. Takheun lam Aceh. Peue péng paih that ya. Ka tapeugah gob hana paih péng, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ban beungoh geubeudôh ureuëng nyan geujak meurunoe moto bak geusurot-surot, geureubum leuet lam lueng, meutasut tagusuk dada, cok lieh. Burông. Maka itulah sifat-sifat iblis, teuh susah gob seunang jih. Teuh jra teungku seunang that até jih. Teuh geutôb dayah seunang that até burông lempap nyan. Maka meunyoe na udeb dayah tabaca Yasin inan maju dayah jih susah. Ya, burông lagée nyan. Maka iblih lagée nyan. Sehingga teududoe teuingat iblih Nabi Adam nyoe kiban cara beumeuramah. Akhirnya ideungoe teuk Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, ubena soe nyang na nyang lam syeuruga nyoe nikmati pajoh ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe pat sibak bak kayée boh kayée nyoe bék pajoh." Na deungoe? Na. Peugah bak Siti Hawa, "Gét ya Allah, bék pajoh-pajoh boh kayée nyoe." Ideungoe lé Iblih, nyoe han geubi pajoh lé Allah, nyoe keuhinoe tapeuramah Nabi Adam. Beudôh Iblih meuyak rayu teuk, "Adam, pajoh keudeh boh kayée nyan." Han, kheun Nabi Adam, pajoh. Nyan boh kayée khuldi, nyang boh nan Iblih. Peue makna khuldi? Kekal. Meunyoe gata tapajoh, gata kekal di dalam. Tapi meunyoe han tapajoh, gata geupeuteubiet u luwa. Nya rupanya Iblih ibalek fakta. Ibalek fakta Allah meudeh geupeugah, Iblih meunoe peugah. Nyang keujeuet awak balek-balek fakta, Iblih cit. Ka? Akhirnya Nabi Allah Adam lheueh kiban bak treb, bak treb teungku singkat cerita, roh neupajoh boh kayée khuldi. Meunan neupajoh boh kayée nyan, teusut pakaian syeuruga, rhot kulah kama bak ulée. Malée Nabi Adam keu Allah, cok ôn kayée syeuruga peugét ngon tôb aurat, ngon Siti Hawa. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét peubuet dodoi droeneuh. Donya peubuet dodoi. Dodoi meukati jih geupeugét. Allah geupeugét donya. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Cara geupeutreun geupeupisah lé Allah. Saboh sapat geuti. Nabi Adam meunurot saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Kon jeuet seubeunarnya Jiddah, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek nek nang manusia. Tadi saboh saho geutiek, tarek uroe seu-uem meugudum-gudum, hana timoh meusibak bak kayée, hana meusineuk naleueng. Geucok Iblih geupeutreun keunoe u donya. Iblih meunan treun u donya nan tuho ijak u laôt. Peurtama Iblih ijak u laôt. Pakon ijak u laôt? Jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka geupajoh boh kayée larangan Allah. Nabi Adam ka geupeutreun u donya lé Allah. Nabi Adam ka beungéh Allah keu Nabi Adam. Jak peuculok eungkot lé Iblih. Maka watée ideungoe lé eungkot, ibeudôh eungkot meurata di jak peugah bak eungkot-eungkot laén. Enteuk teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Payah tapeugah nan kitab, memang bék tantang meuhi bangai teuh that. Rupanya beudôh eungkot jak peugah bak eungkot-eungkot laén. Watée bak peugah-peugah nyan, neu-eu lé Allah, "Oh, ka panyang laju peugah, ha?" Maka geucok eungkot lé Allah, geutarek lidah. Sab, geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan lam donya nyoe nyang hana lidah eungkot. Uleue kok bahaya meunyoe coh gob salah-salah maté, tapi uleue kok panyang lidah, lidah meucabeueng. Kaméng na lidah, leumo na lidah, keubeue ubé sidop swallow lidah. Tapi eungkot hana lidah geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Ci neusingoh watée na mugée eungkot itamong neutanyong, "Na surée saboh nyang na lidah?" Seuôt lé mugée, "Empat surée, empat lidah kée neucok." Geupinah lidah lé Allah pakon galak that meuupat, peugah-peugah salah gob. Maka ureuëng nyang galak meuupat watée di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nya, di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah. Nyang keujeuet lagée bunoe lagu keunan peugah bak paléh-paléh uleue bunteung. Nyang yo teutinggai iman geupeukreueh lidah lé Allah. Watée maté, Watée keuneuk maté beudôh Teungku Imum jak peuratéb nyoe, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah teubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Ah. Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe. Jadi maté pahan, ikai honda, honda gok pakai, oh. Maté hana taba iman, padahai udeb tanyoe bék ôk sagai. Hai, nan teupeue lé, donya nyoe Teungku hana yum, watée tabandeng ngon sikrek kalam Allah, la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé kalam jiteumeung kheun la ilaha illallah, nyoe keuh gunci modal tamong lam syeuruga. Nyang keuh bak takheun nyan payah. Jadi, la ilaha illallah nyoe payah jidukung lé amal-amalan nyang laén, beuna seumayang, beuna puasa. Nyoe keuh geutanyoe ureuëng Islam nyang geupeugah lé Allah. Tapi ada kalanya hidayah Allah sigoe-goe keu kafé geubri lé Allah watée geusayang. Watée keuneuk maté kafé nyan udeb seulama udeb kafé, watée keuneuk maté jiteumeung kheun la ilaha illallah, jih ka asoe syeuruga. Nyan keuh geutanyoe umat Islam payah nyan, payah tadukung ngon amalan nyang laén. Buka, rupanya Teungku, Nabi Adam meunan treun u donya meugeuklik teuk, klik Nabi Adam, un, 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 klik Nabi Adam. Rab 300 thon geuklik Nabi Adam. Ié mata Nabi Adam ro ka lagée laôt Teungku, sehingga timoh bak kayée. Timoh dua macam bak kayée bak ié mata Nabi Adam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Alheuh nyan bungong lawang jeuet bak ié mata Nabi Adam. Sehingga lheueh neuklik Nabi Adam karab 300 thon, meutingat Nabi Adam, "Peue taklik teuma bak thot? Siti Hawa ho." Baru tinggai keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku? Su tapak. Ho geujak, u barat keu. Meunurot informasi tanyoe karab trok Bireuen. Maraya that su tapak geulagah, hai Nabi Adam pih raya. Aki geuraya, tapak geuraya, mungken su. Hana mungken. Nyoe teungoh geujak. Ha? Geu RBT? Soe teumarék watée nyan? Bék na teumanyong. Ha? Kiban? Ya intat lagi cit. Macam mai lom na. Iji bak dakwah bék na teumanyong, han lheueh dakwah. Iji meunyoe peureulée keuneuk teumanyong, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba lé, nyang teumanyong ju peue nyang hawa. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong, cok mik-mik keudroe ilong awak ureuëng jak jaweueb nyan. Na masalah ipak bati likot peureulée seuleusai. Kon urusan lôn. Nyoe teungoh geujak. Hamu tu jih lôn pih meudong piôh hék siat. Sebab dakwah tanyoe ka hana piôh-piôh. Beda ngon dakwah gob. Meusti tadakwah bak TV, tanyoe kontrak padum 300 juta, meusti sithon ijok péng 300 juta. Nyan tanyoe jak tueng dakwah hana treb jih. 15 menit dakwah. Lheueh nyan na 5 menit tadakwah nyan ikeue idong, ikeue kamera meunan ipeugét sab bagai palang berarti piôh tanyoe siat. Piôh. Alheuh nyan ka reklame, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam," macam tu kan. Abéh nyan baru mulai lom dakwah. Tanyoe taduek-duek keudroe mangat dakwah bak gob. 5 menit. Nyan jeuet piôh. Alheuh nyan ibayeue meuhai. Tanyoe di Aceh, pat taneuk piôh meukursi dah. Mak, mungken lôn kuat duek inoe. Oh, tapeuék kursi, Teungku, ipeuék kursi, han tajeuet duek. Bang ka taduek enteuk ka ikoh-engkoh bacut. Alah, meuteungku sira geuduek ka jok sideungoh mantong seudeukah. Sideungoh ijok. Idong ku meukuwoe teuk, pantoh lebu trok. Ka keu gét tadong jok dah ék pih. Nyoe padahai malam nyoe cit kurang sehat, tuan. Ban troh keunoe ka sakét lôn, ka demam lôn tanyoe, keubeutulan meureumpok saudara. Inai meulasah geupeugah ka geupareksa darah, ka ék darah ka 140 tanyoe. Ka geubri ubat, alhamdulillah ka seumangat bacut. Dan masih ka lôn duek meunoe, ka hai bi kursi, nan ju kuduek meunoe. Tapi ék cit tadong. Bukai lé, nyang teungoh peugah nyoe ka geujak Nabi Adam. Watée geujak Nabi Adam meutrok trok u kota Meukah. Watée trok u Meukah, geukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Geubeudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét. Teuingat Nabi Adam nyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Maka watée geuék ateueh bukét nyan, neumeudoá Nabi Adam. Meunyoe basa geutanyoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulai, ya Allah. Rupanya watée lheueh neumeudoá ateueh bukét nyan, deuh neukalon Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna Jabal Rahmah? Jabal bukét, rahmah bukét kasih sayang. Ya, keujeuet meunyoe na neujak haji, neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Jadi bukét nyan, watée bukét na tugu saboh, tugu manyang. Ilôn tuan jameun watée 2014 lôn tuan jak, roh rak likot lôn ék, sabab iju bukét kan bak teungoh padang luwah meunan. Rupanya watée lôn jak umrah sigoe teuk, barô teungieng lôn rak keue na reunyeun nyang kui peugöt seumén meunan. Ilôn rak likot jameun lôn ék, watée taék rak likot rak déh. Rupanya na ituléh pamflet. Pamflet ituléh ubeuet meunyoe basa tanyoe meunoe leubeh kureueng bahasa. Jangan corat-coret. Hai bi cicu-cicu, hai bi tuléh-tuléh. Rupanya pakon hai bi tuléh-tuléh. Ban taék watée bak tugu nyan, ka peunoh ituléh dum. Padahai hai bi tuléh, tapi ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh? Ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak Arab tuléh basa Arab, Indonesia tuléh basa Indonesia. Ukôb jai ka ituléh. Ijok polpen dulu ladôm, ijok spidol, ipeusewa lom spidol. Nyan tuléh ureuëng ladôm geuba spidol droe tuléh. Ilôn tuan han lôn jeuet tuléh ngu. Pakon? Lôn takot meunoe bak tatuléh nan jodoh, ureuëng meutuléh até jodoh gob, rhot keu lôn, ka geubuek lôn ngon gob. Paih tam paké nyang keunan. Meunan paké jungka gajah tam paké, han teumeung woe pulang keudeh. Ah, padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh. Peue cit geuyue meudoa nyang keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh ka duek lalu kiek na batée nang batée bibir raya nyang ateueh bukét nyan, duek meudoa ngu. Ya, nyang meunoe cara meudoa ngu nyan ka lheueh lôn prediksi. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, seperti wawa tuboh dong bak jalan. Nyan watée trok keudeh meunoe meudoa ngu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, Bèk nyoe teuh gadih nyoe. Kan bak saban hi mandum. Nyang ka gura nyang ka limong boh aneuk miet pih teubai beudak geuh nyan ngon aneuk gadih. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keudeh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha nungku meudoa cit. Mampu ata geulakée, hai lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang geujak ngon peurumoh geuh. Geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa bèk ôk baca. Ukot sulet akai geuh. Meudoa teuk lam até bèk deungoe peurumoh geuh. Ya Ilahi, lam até geuh. Ma raya lôn meutuah han geudeungoe lé ureueng likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng jungka gajah meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt peurumoh geulikot, "Amin." Hana geuteupeue doa. Meunyoe geuteupeue doa ngon aneuk batée bak ulée lakoe geuh ma nyang kon-kon doa keunoe. Ikeudeh u kuta batée ya woe nyang meudoa biang keunoe kon-kon. Rupanya di peurumoh geuh pih na doa cit ilikot. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Di malaikat geu-eu keu bunoe keu nami nyoe ka laén lom. Kuantok ulée bandua keu lakoe keu teubiet asam tu. Ya, rupanya Nabi Adam lheueh neumeudoa, ka deuh Siti Hawa ideh. Treun Nabi Adam jak meureumpok Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Meuturi keulayi Adam di donya ngon Hawa. Nyan keuh, watée meureumpok Siti Hawa nyan, hana geutanyong-tanyong ngon Nabi Adam, ho kajak barokon. Bak rumoh soe kapiôh? Cit ureuëng tan cit dua geutok ho kajak. Ya kan? Hana kheun-kheun lagu pih. Ndak meulih ka 300 thon ku kheun, kana teubiet lagu meusikrek. Meusi tanyoe teungku pasti roh takheun nyan, ka 300 thon pasti teubiet su teusikrek bunoe ku. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Idroeneuh teuh lheueh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha? Seunang? Lagu pungo kan? Hana patéh lagu pungo? Itanyoe kan tasimak lagu, hana tasimak makna. Tasimak irama, hana tasimak lagu. Padahai meunyoe tasimak lagu, teungku ka kon nyan. Tanyoe karena teupeungaruh bak irama. Lagée tanyoe teupeungaruh ngon ureuëng beuet keunan meunoe. Watée ikheun lé ureuëng beuet meunoe kan? Putai kheun. Putai teupeu tan. Itanyoe sang-sang ka keu beuet nyan. Ya kan? Lagée tapeungeut ureuëng meunyoe hana tateupeue makna, meusi lôn peungeut droeneuh inoe, mandum ék lôn peungeut, hana patéh. Lôn kheun saboh hadih beuh, ci neueu beuh, na saboh hadih, ayat bila peureulée, ayat Quran lôn kheun teuntang maulud. Innahu tajubarabat. Ci boh makna teuh. Nyan pungo na han teumeung makna. Nyan eu lam Quran hana, nyan eu lam kamus hana. Innahu tajubarabat. Bahasa balek nyan innaha tajak barabu. Nyan keu droeneuh abati pikiran kita. Abati na geubeuet 15 thon lam nong pikiran keu jantong deungoe. Padahai tok bak kèe nyang na ayat nyan. Bukai lé. Ah, bahasa balek. Ya, keu ka reuncana peungeut droeneuh, nyoe peungeut droeneuh, keu mudah-mudah that lagèe nyan jeuet kheun. Ar-rijalu la kumisin lakin kuwasin tansira. Padahai ar-rijalu kan ba ar-rijalu ka ureueng agam bahasa Arab. Ar-rijalu ureueng agam. La kumisin hana kumis. Lakin kuwasin tansira lagèe kuah tansira. Meunyoe model nyan, tabeungoh ya. Meunyoe teulapeh bulèe ngon kèe tilheuem nyoe. Hana patéh, lôn kheun laén lam bahasa Arab. Ratiku karabu luhuba fi ijarihim la ya'qilun. Nyoe ayat Quran. Pane ayat Quran ngon bahasa Arab, ratiku teulahé retek karabu oleh kerbau. Luhuba ka leuhop fi ijarihim pada ija mereka itu la ya'qilun hana kalon. Nyan habéh kula lom ya. Ha, bukai lé. Masaan kawanuka la yufrimun. Ci boh makna teuh. Tajai teungku hanjeuet nyan. Nyan pih ada pimpinan dayah hanjeuet. Masaan kawanuka la yufrimun. Masakan kawanuka, masakah ngon kah la yufrimun hana kapeureumeun. Cukup mangat meunyoe model-model nyan teuh peungeut. Nyoe Wahabi, Wahabi, Wahabi tanggong teupluek ngon kèe. Mé nyang gak-gak bak bati kupeuleueh. Kai lé ho ka trok cerita, nyoe ata lôn peugah nyoe. Nyoe bèk salah bèk enteuk nyoe, nyoe ka kon. Nyoe cerita Nabi Adam. Ci neudeungoe bunoe, lagu bunoe. Ci lôn ulang lagu bunoe, ci neueu nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Watèe taboh makna, ci deungoe nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Andai kata watèe jeuet kugisa bak, nyoe, beutôi? Ci neueu, meusi watèe jeuet tagisa bak thon. Artinya watèe jeuet tatrét. Lakèe meu'ah Abu, kamoe nyang ka tuha-tuha nyang ka na umu 60. Meusi watèe jeuet tatrét bak thot. Tanyoe umu ka 60 tatrét bak thot, kan payah sôk pampers lah. Nyang ka tuha geusôk pampers, aneuk miet matrét bak thot, oh ya. Lôb lam pabrék that. Peue lagu anjong pakai. Kai lé. Nabi Adam meunan meureumpok Siti Hawa. Iteubiet su lam babah bandua. Rabbana taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meusulé ka lhée buleuen ka pai dah meusulom. Dah mah beureutoh thon ku hambom lai. Thon nyang bayeue, bayeue. Rabbana zalamna anfusana, hai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe kheun Nabi Adam. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Sabe-sabe neupeugah, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim ya Allah, "wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe. Ternyata doa Nabi Adam mengenai tentang ampun dosa, lakée ampun dosa, meugantung antara langét ngon bumoe, bainas samawati wal ard. Pajan barô ék doa Nabi Adam u langét? Yauma Asyura bak 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam, geupeugah lam kitab I'anatut Talibin, bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Pakon geutueng taubat Nabi Adam? Geukayét doa, geutawasul doa lé Nabi Adam. Maka dalam doa tanyoe na tawasul. Nan tu'oh tawasul? Tacangkok droe teuh basa Aceh. Jadi ngat mangat muphom tacangkok ho laén. Tanyoe ka cangkok-cangkok udeb tanyoe. Nyan, ci neukalon bak tabaca doa, taneuk kirém Fatihah keu ma teuh nyang ka maté. Taneuk kirém doa keu ayah teuh nyang ka maté. Tapi takayét doa tacangkok bak gob ilée. Ngat geutueng lé Allah. Kadang doa tanyoe hana paih cangkok bak gob. Ila hadratin Nabi, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, ka ubena nabi-nabi lé. Anbiya-anbiya, nabi-nabi, wal mursalin, dan rasul-rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin, ka kayét ka cangkok bak malaikat. Wa ilal malaikatil muqarrabin, wasyuhada'i wassalihin. Takayét droe, tacangkok droe bak ureuëng syahid-syahid dan ureuëng saleh, alheuh nyan, wa ila ruhi sahibit tariqati, ka ureuëng po tarekat, cangkok ilée keunan. Wa ila ahli sahibit tariqati wa ahli salsilati, nyang po salsilah, nyang po jalan. Wa ila ruhi man ajazani, ka keu ureuëng nyang peutrok ijazah nyang pulang tarekat geutanyoe, ka tacangkok keunan. Wa ila arwahil muslimina wal muslimat, ka bak ureuëng-ureuëng Islam, ureuëng Islam nyoe. Wa summa khususan ila ruhi ummi, keu mak lôn. Al-Fatihah. Cangkok bak gob. Lagée tanyoe pasang listrik, inoe bak keudée nyoe cangkok ideh, cangkok ideh, ngak hu bak keudée nyoe. Ha, bék enteuk ilôn han ék ku jak cangkok keunan, pat cit cangkok. Ilôn bak tiang cit, bak tiang pih bék, seubab na harôh gob pat cit, ilôn bak pabrik listrik keudeh, jak aju mubuet keudeh. Keudeh Medan bak sigura-gura keudeh, bak pabrik langsong ya, bloe taloe cangkok keudeh. Kan meunan tanyoe ata nyang ka na hinoe tinggai cangkok-cangkok ju, taeu ho nyang ka hu keunan tacangkok. Na muphom talôn peugah? Artinya bak ulama-ulama nyang ka hu, nyang ka na lampu, nyang keunan, nyang ka peungeuh keunan ju cangkok ilée, nyang keunan. Nyan, maka Nabi Adam geucangkok doa, nyoe basa tanyoe. Pat kheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan bak peugah ngon beureukat Muhammad. Dum ék doa keudeh tumbôh u langét ngku. Nyan keu meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan tupat lé aras? Aras bak langét nyang keutu. Nan tupat langét keutujoh? Ya, ateueh langét keunam. Nyang bék tanyong lé langét keunam teuh, ya ateueh langét keulimong ju. Meugok-gok aras. Maka Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Nabi Muhammad golom geupeugöt. Tapi Allah geutanyong, "Pat katuri Muhammad golom kupeugöt?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugöt lôn. Fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe roh lôn, ya. Neupasoe roh Nabi Adam, rot ujong gaki ék. Itamong roh rot ujong gaki ék bak lipat teuôt, dari lipat teuôt ék bacut-bacut ipiôh bak pusat, dari pusat ék lam ateueh ipiôh bak dada, watée ipiôh bak dada ék lom keunoe bak reukueng, nyang keujeuet nyawöng watée teubiet rot reukueng, watée keuneuk maté. Nya trok bak reukueng keunoe, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, meubeuet ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kheun Nabi Adam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Óh lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, peue pasai na nan Muhammad lheueh nan droeneuh? Ilôn Muhammad hana kuturi, ya Allah, tapi nan mantong ka mulia, ka kupatéh Muhammad nyan cit mulia, nan mantong ka mulia lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Nyan neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon nan Nabi Muhammad. Ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad. Ngon nan Nabi Muhammad ka lheueh geupeugét. Ngon nan ka geupeuamphon desya. Nyan mulia nan Nabi tanyoe. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, gata pih lôn peugét bak Nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam. "Uma meunyoe lôn neupeugét bak Nur, ya Allah, neupeuleumah keudeh Muhammad nyan bak lôn." "Hai gohlom lôn peugét, adak gohlom pih neupeuleumah." Maka neukheun lé Allah Taala, "Meunyoe hawa that keuneuk kalon Muhammad." "Ya Allah, rindu that lôn keu Muhammad." "Ci beuet jaroe ban dua blaih." Geubeuet jaroe. Watée geubeuet jaroe, deuh bak ukée, nyang bak ukée bak inong jaroe. Di jari jempol kheun awaknyan. Bak inong jaroe ban geubeuet meunoe deuh Nabi Muhammad bak jaroe Nabi Adam. Geubeuet jaroe Nabi Adam geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Ya, maka neukheun lé Nabi tanyoe, "Dub Nabi Adam rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "óh watée deungoe nan lôn bak azan, boh di meuseujid atawa di meulasah atawa bak dayah. Keunan watée azan ikheun, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Watée tadeungoe meunan neubeuet jaroe aju ban dua blaih. Nyan, peue taneukheun, 'Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah.'" Keucup ngon babah, sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe geupeugah lé Nabi, geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai mati. Nya, ubat mata. Na peureulée bék buta? Ha, ka jeuet kheun. Nyang ka buta, Teungku? Ka buta, kiban na peugét? Teuma bék ka kheun lé ka buta, kheun cit laju. Kadang boleh jadi geupeuleumah lom lé Allah, jeuet takeumalon keulayi. Andai kata han tateumeung kalon hinoe donya, han buta, han teubleuet mata, geupeubleuet di akhirat meuteumeung kalon Nabi Muhammad. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci kalon meunoe. Nabi Adam nyang phon geupeugah lé Allah, Nabi tanyoe nyang terakhir. Nabi kon 25 Teungku, kon 25 Nabi nyang wajéb turi 25. Meunyoe ikheun lé awaknyoe sikati dua laksa, na nyang peugah 124 ribée droe Nabi, Nabi Muhammad nyang terakhir. Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir. Gara-gara nan Nabi Muhammad geupeuamphon desya Nabi Adam, walau hakikat hana meudosa Nabi Adam. Tapi itulah seubab geupeugah lé Allah. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe nyang ka peunoh deungon desya. Nabi Adam sigoe salah, tanyoe udeb peunoh deungon salah. Kon mulai jaga teungeut-teungeut teusalah, talakée amphon bak Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad. I kamoe malam nyoe hana meudoa ngon beureukat nan Nabi Muhammad, ya Allah. Peue cit kamoe meudoa ngon langsong ngon Nabi Muhammad, seubab Nabi Muhammad cit ka neupeulahé keu kamoe. Dan kamoe malam nyoe umat Muhammad, ya Allah. Meunyoe Nabi Adam saboh keusalahan, neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah. Keusalahan kamoe umat Muhammad cukup jai, neupeuamphon, ya Allah, banmandum desya kamoe ngon beureukat Nabi kamoe dan neupeusapat kamoe di akhirat sajan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem rab siteungoh sa kureueng beuôk waktu Indonesia bagian Jungka Gajah. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, nyang ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. آخر الكلام. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.